Bang Ipul. RT Mamat, RT Sarmili, RW Nila. Aduh sayang. RW Cing. RT Usen. Layang-layang putus talinya Jarodi. Lagi disayang Mama, Abang Ipul ada gantinya. RW Cing. Bang Vita. Kalau Jarodi layang-layang, aduh Jarodi. Bang Ipul, Bang Warto, RT Mamat. Layang-layang RW Nila terbang melayang. Bang Marta. Kalau Jarodi jatuh di kongsi Abang Vita, RT Usen. Jatuh di kongsi RW Cing, RW Nila digambar wayang. Bang Ipul. Kalau RW Cing, siapa bilang Bong. Siapa bilang RW Cing tidak disayang? Bang Ipul, Bang Warta, RT Mamat. Kalau Abang Ipul siang dan malam Abang Ipul siang dan malam RT Mamat, Abang Marta terbayang-bayang. RT Usen, Bang Mamat. Kalau RT Usen piring pinggang, aduh Bang Marta. RT Mamat piring pinggang RT Mamat sama rasanya. RT Mamat. Kalau RT Mamat makanlah nasi. Makanlah nasi RT Mamat. Aduh sayang di alun-alun. RT Usen pulang emang RT Usen. Hadirin penonton, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami, grup Seni Lenong. Pusaka asli Pekayon yang langsung dibawa pimpinan bersama Bapak Fauji, putra almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat Kampung Pekayon, RT 04 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Dan diasuh langsung bersama Bapak Dinar Arab dan juga Bapak Om, Koordinator Bapak RW Ciing yang punya kawasan Jati Mulia. Untuk malam hari ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan satu buah judul cerita sesuai permintaan dari Bapak pimpinan yang berjudul Bermimpi di Malam Jumat Kliwon dalam kisah Wasiat Kembang Cempaka Warna. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok Buntung, musik Bang Inyan, teknik dan montase Bang Dede dan kawan-kawan. Cerita ini sungguh sangat sedih, lucu dikemas jadi dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin penonton, marilah kita saksikan bersama-sama judul cerita Bermimpi di Malam Jumat Kliwon dalam kisah Wasiat Kembang Cempaka Warna. Selamat menyaksikan. Aduh sayang, gak mampu. Kalau jarodi laju laju, aduh Bang Marta. Laju laju, laju. Kalau Bang Ipul laju kan sampai RW Nilam, lajulah sampai RT Sarmili, mana orangnya. Kapiting menyapit kerang, metik gowok muda-muda, pasang kuping biar terang, ngisi bewok jago muda. Aduh, digemblong. Pulang lagi dah. Bewok Yang tersebut dulu di Gunung Merapi tempat tinggalnya. Ingatan si Bewok, belasan tahun kerjanya rampok, bunuh, kenyang bunuh, mana habis mulu, Dedi. Aduh. Arin, 6.000, 6.000. 200 itu ya. Dua si mana? Nemu ke mana kita? Yang tersebut daerah Gunung Merapi tempat tinggalnya. Ulang lagi. Aing nyari satu pikiran dua ingatan. Belum panggil kawan. Gedor bumi lampar kepala bagaimana? Saudara cukup, panggil kawan, Bijai. Rem jadah. Gua kayak udah kuda kebo. Dasar sapi lu. Anjing lu. Monyet lu. Menyuat lu. Hei. Sampah lu sampah. Rem jadah. Nyari apa itu si Torek? Hei. Gua bilang sampah lu. Di kayak orang dua, kayak orang 35 aja. Percis 35. Hei! Sampah lu sampah. Si Torek. Hei! Sampah lu. Di si bengbek rem jadah. Sial. Hei, gua bilang sampah lu. Oh, on. Lu ngomong apa lu? Jali. Ani Bewok. Bacanya apa? Ani Bewok. Is. Mana ada PKL? Ini. Lu jangan PP PP PP, emang sing polun. Pak Haji Belok yang punya PKLB. A, D. Gua pegel kan ngeliat lu. Apa? Belum. Belum. Hei, siapa lu? Siapa? Lu siapa? Di si Torek. Gua bilang siapa kayak Arjuna begini. Siapa lu? Lu siapa? Ih, si Bengbek jadah. Begal gua kalau ngomong sama dia. Lu siapa? Iya. Dari tadi. Gua udah pegel. Ngomong dari tadi. Tadi gua udah memeniran ngomong, Bengbek. Siapa lu? Orang sini tahu semua orang. Iya, gua belum tahu siapa. Siapa? Tolol. Cipan tolol. Orang sini kenal semua. Iya, kenal semua siapa, Torek? Ya, orang ganteng. Hah? Yang mainnya India. Oh, yang mainnya orang mah jangan di orang mah ya, ini mah ini ya. Ibu Lula tahu. Yang main di India siapa namanya? Ibu Lula tahu, Ibu Lula. Ya, Ibu Lula siapa tahu jelasin. Iya, tolong. Hah? Iya. Pinyai. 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 Iya, Wak. Wak. Pinyai. Oh. Wak. Itu temen lo. Iya. Itu ngomongnya emang makan gegemplong. Makan gemplong habis 5. Aduh, gua nggak makan di rumah Ibu Haji gua. Hei. Oh. Baru ketemu lagi Jai sama lu. Iya, Wak. Jai. Wak. Wak. Mampus, mati lu. Mati lu, Wak. Wak. Jai. Iya. Lu Jai. Iya, Wak. Ih, si Torek gua mau kemari, dia mau ke sono. Em jadah. Pijai. Lo. Tolong. Jai. Eh. Lo. Iya, Wak. Lo Jai. Iya, Wak. Pijai. Wah, baru ketemu lagi. Kemana lu? Tuh. Aku aja. Jai. Emang udah tahu. Tapi masuk dan tujuan gua belum tahu. Bentangin terhadap lu. Gua nak ke rumah lu. But. Bukan mau rokok. But. Bukan mau kopi. But. Bukan mau duit. But. But. Anak mana? Anak mana? Dipukul lu anak mana? Yang ada rumah. Gua bilang but. But tahu. Ya terus. Terus. Gak ada. Tahu kemabok mah. Tak dong, tak dong. Oh, bentangin, coba bentangin. Coba bentangin. Ya. Lalu gua bilang. Ah. Awas nggak gebus lu. Kumis lu rontok lu. Tolong. Aduh, aduh, apa kebentur mic sih? Coba bentangin Jai, terus. Nenek, oh nenek. Ah, terus. Ya, gua nyari rumah lu. Ya. Bukan mau kopi. Tolak angin cair. Gua masipin ah. Tuh. Gua masipin. Atuh gua mau lelet ya gua nginul. Ya serebai. Ih, gua mau serebai. Berapa gua? Alhamdulillah, besok di bensin. Bensin gua habis. Terusin, Jai. Nih, 2.000 dari cewek. Ya. Dari ibu Lula. Ibu. Orang mah Ibu Lura jangan Ibu Lula, Ibu Lula. Ibu Lula. Ya. Sama komandan. Ah, komandan. Nah, ada komandan. Ya, terusin, terus. Di depan. Batuk kayak orang bengek. Samsu. Terus. Ya, gua nyari sama lu. Ah. Bukan mau rokok. Bukan mau duit. Ya. Sama gua ekoran lu. Gua enak-enak lu, gua. Oh, jadi lu pengen ngerokok? Iya. Duit kagak punya. Punya gua. Tenang, masalah duit rokok. Tenang, gua. Pak Rebai. Gua masih pin ah. Jangan lelet lu, ntar kelar lu loncer lu. Gua masih pin ah. Masukin aja. Ya. Lalu 26.000. Lu belum ngerokok? Belum. Duit kagak punya? Punya. Tenang, masalah rokok duit, tenang, gua ada. Wah. Mau berapa bungkus malam ini lo? Ah, enggak, dari Ibu Lula ada. Dari Om Anan ada. Lu kagak punya rokok? Ada punya. Lu kagak punya? Ada punya. Tenang, gua ada. Ada lu. Tenang. Lu ada. Ya. Gua minta. Gua pengen ngerokok. Ah. Lu kagak punya? Ada punya. Tenang, gua ada. Gua minta. Nah, gua ada. Ayo. Gua minta, lu ada. Ya rokok nggak punya, gua ada. Tolong. Lu udah makan? Nama makan gua di rumah Ibu Hani. Makannya sama apa? Ibu Hani nawarin gua. Ya. Nah, Nyai, punya makan, Nyai. Mau Bu Hani? Lu mau makan? Mau Bu Hani? Sama elo Bu Hani. Berapa, Jai? Tak tong, tak tong, tak tong, endut, endut, tak tong, endut, endut. Hai, itu berapa? Hah? 200 tuh. Hah? 200. Lu lu. Bensin 200. Lu udah makan? Woi, sama Ibu Hani. Ya, terus? Awalnya, Nyai. Ah. Lu udah makan, Nyai. Ah. Lu Bu Haji. Iya. Lu mau makan? Mau Bu Haji. Makannya sama apa? Sama elo, sama bebek, mau lu. Orang mah telur bebek, no ibu-ibu nonton jangan terus meme. Ibu Haji gua Enggak tawarin dah. gua. Gua sama Ibu Haji tawarin. Sama Ibu Haji. Jai, Sama Ibu. sekarang begini. Ah, Lu tuh sendiri. ya. Lu jangan pengen dihormatin sama gua. Ya. Hah? Ah, Gitu, gua juga kagak punya duit kosong. kosong. Rokok juga kagak punya. Ya. Punya pimpinan budek orangnya. Ah, dia budek. Dipanggil kagak menyautin. Nah, apa salahnya? Kita lambat laun masih jauh kita punya pimpinan. Ya. Lambat laun. Jalan nih. Ayo jalan. Kapan? Ayo sekarang. Kapan? Sekarang torek. Besok. Ah. Guanya kebingungan sial. Ya kata gua jalan kopi. Gua bangusan lu begitu. Ini mic tarik nih, kalau kelamaan bongkok gua. Baik tarik budak. Cing. Tinggal mic sama gua. Mulut-mulut gua. Masalah buat lu. Mulut-mulut gua. Mulut-mulut gua. Pakon gua tobat sama lu mampus lah. Gua ngebaginya sih nggak ngerukun. Kagak ngerukun gue injak-injak lu. Atau anak bini gua makan apa? Ya ilah tuh orang mah apanya? Terimain. Emang lu mau? Mau? Ya emang lu mah mau aja lu mah. Kayak budak masuk gua baki lu. Giliran gua aja keluar rokok nggak kebagian. Terima kasih Pali. Jadah jasa. Ya, mengingat si Balok 18 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, rampok, bunuh, si Balok punya perbuatan. Si Balok jago. Kablu. Bandel. Kampaknya gepeng. Goloknya gepeng. Weh, dulu masih buser mah WC-nya bau. Sial. Begitu gua masuk buset, ambak-ambakan nyan. Hah? WC-nya? Iya. Jadi WC di rumah gua. Udah. Apanya? Nggak tahu gua lagi bingung. Gua bingung mikirin bini. Bini mampus. Jadah gara-gara sembako bini mampus. Jadah. Apanya? Oh itu siapa? Itu si Udin. Jadah. Bini mampus gara-gara sembako. Sial mentang-mentang bini juara. Ada beras raskin masih ada di atas truk nekat. Belum diturunin dia nekat, dia tarik 3 karung, begitu jatuh 4 karung. Jatuhnya ngedakom. Begitu gua bangunin nyan, bini gua buset pepentil tetenya betus jadah. Gara-gara sembako pepentil bini gua betus. Jadah. Gua bawa ke rumah sakit Wasada kagak diterima. Itu yang rame-rame. Gua bawa ke rumah sakit Mumun nggak diterima juga. Mati di perjalanan gua anyutin aja di kali. Sial. Apanya? Han melulu lo. Jadah. Lu ngadepin keromong aja nahan melulu. Apa yang 3 bungkus? Gila dari pagi gua kagak batang-batang acan boro-boro 3 bungkus. Barusan sebungkus dari pagi. Jadi, ah, rokok. Jadi sisain barang mau mampus gak pengen. Gak gua bagi, apa bongkok juga lo. Ya. Pimpin anak buah 22 orang yang 20 mampus. Gara-gara ngerampok di daerah Aceh. Kata saya jangan buset mampus juga. Kanyut habis 3-tiganya. Iya kena tsunami. Sial. Sisa 2 yang 1 bibirnya swing. Orang nyangkut di pagar masjid. Buset. Iya, yang 1 dekil orang mempes di dalam lumpur. Baik ini hari belum sampai saya punya anak buah gerakin pendapat. Bagaimana baik? Capek dapat nggak 300 malam ini nih? Aduh, sial. Apaan lu? Panjer melulu, panjer. Baik ini hari tunggu siapa yang sampai. Weh, Torek. Lu kenapa jatuh? Lu belum ngopi? Lu belum ngopi jatuh? Ini yang mana rumahnya nih pimpinan? Pimpinan? Ya. Pimpinan budok. Yang mana rumahnya? Pimpinan budok. Tolong. Woi, udah budok. Waduh, ini mah pimpinan serem. Awas lo. Yang satu kuntilanak. Leher lu. Yang satu kokok beluk. Leher lu Yang monyet. satu monyet, lu monyet. Lu. Sama-sama monyet, nggak boleh berantem. Hah? Sama-sama monyet, nggak boleh berantem. Ya. Lu monyet, aku monyet. Nih. Ini kan rumah pimpinan. Lu pukul. Lu dakwin. Jangan assalamualaikum, percuma kita seorang tua. Betul. Ketok pintu jebret. Lu pukul. Barang dicabut bukannya 5 meter. Buntung. Udah tangannya buntung, kegolok-goloknya buntung. Hei, kalau pimpinan nyabut golok, lu sundul. Jai, lu menang apa kalah? Alhamdulillah. Jai, lari Jai. Jai, lu nangis. Nangisin siapa lu? Jadi udah setengah ayam. Hei, bangun lo. Ngadu lagi, Jay. Ngadu. Apa? Orangnya mau konyolin. Minjam duit sama pimpinan. Minjamnya 5 juta dikasih gope udah girangnya udah gila. Ya. Buset, tadi begitu sampai ke rumah tangga gua bawa motor in. Motornya motor gede. Beli motor apaan lu itu? Gua beli ini mau pimpinan. Iya terus? Gua kasih duit, gua beli motor. Beli motor apaan? Yang pakainya lebar. Yang pantatnya lebar. Iya. Emang ada motor pantatnya lebar? Ada. Iya. Ada. Motor apa? MMM. Lu jangan motor MX, jangan motor mem. Yang pakainya lebar itu. Aduh, ke rumah Ibu Haji. Rumah pimpinan. MMM. Belinya di mana itu? Hah? Belinya? Ya, tolong. Di Pentolo lagi aja. Di sana tuh, di sana. Belinya di mana? Ya, di Haji Umroh. Yang pergi haji umroh. Iya. Tolong. Ini anak kebanyakan tok gua ketolol sama lu. Di Haji Umroh. La ilaha illallah. Itu umroh. Ya di mana? Di Lomok Gede. Bu. Lomok Gede. Di Lomok Gede. Umroh. Nono gede. Orang mah Pondok Gede jangan nyonyok aja. Dadah. Pondok Gede. Di Pondok Gede. Pondok Gede. Di Haji Umroh. Semayang itu mah. Hah? Semayang. Di Haji Umroh. Di Haji Umroh. Itu orang sembayang. Di Haji Sembayang. Wah, di Haji Sembayang. Dia yang perginya ke sono. Iya, sono umroh. Dia sembayang itu mah. Umroh sembayang. Ditolol lagi aja. Wah, di Haji umroh. Wah, sembayang. Nenek tuh. Aduh. Itu orang celeng. Nah, iya itu mau orang gagu yang celeng. Hah? Cuma yang begitu. Nah, iya itu orang sembahyang. Naik kapal. Ada kan yang ke sono mah naik kapal. Orang pergi umroh, aslinya naik kapal. Kenapa lu ya? Ya tadi jejenggitan mulu kayak kejakal jengking. Atuh api ki injek kayak pijai. Gua punya anak gua kagak sama gua. Jai, umroh naik kapal berarti udah ngerti. Hah? Cuma 2. Ya benar 5, ya benar 5. Hilang 1 dimakan kecoa. Hilang 1 tangannya dimakan kecoa. 5. Penghitungan kurang satu. Nggak adil, nggak adil. Penghitungan kurang satu, kagak adil. Harus tangkap 10. Ini mah hilang satu, dimakan kecoa. Apanya? Apanya? Ini mah tangan gua. Kurang satu. Jadah nih anak. Sial. Jai, Jai. Sebenarnya gua mau ngomong adu, Jai. Aduh, mah takut, Jai. Aduh, udah masih pindah tuh ke emosi lu sama gua lu. Jadi gua ngadu nih. Bang. Rem jada pipinya bau kentut. Cus. Kentutnya bau jengkol. Oh. Hah? Ya udah. Nih. Lu kan udah kalah. Kalah. Gua udah kalah. Kalah. Lapor. Lapor. Bang. Bang Balok. Kaki apa tambusan ubi? Bang, itu perahu borongan tuh. Bener, Bang. Gara-gara citongoran lu. Ya, Bang. Hah? Ya, gua juga sendiri. Bilang anak buah abang sendiri. Bang. Saya anak buah abang, Bang. Oh, gua kasih sisain tadi rokok sebungkus juga lah. Kasih sisain. Bang. Saya bewok anak buah abang. Hah? Saya bewok anak buah abang. Wok. Hat. Lel. Atuh ieu tadi berpegel. Kata gua udah mampus. Sama siapa lo? Suruh kemari. Wijay. Suruh ngadap pimpinan. Sekarang. Aduh, jalannya kayak bencong apa? Oh, Tangerang. Saya nggak mau. Eh, jangan sampai gua sompat bibir lu yang sebanyak bawah lu. Ya saya kan malu. Ya. Sial. Lu ngomong yang benar. Kalau ngomong bicara yang benar, benar. Pengen tahu lu nangis di situ. Begitu emang orang yang budak pikiran mah. Hah? Gua bisa pegel, satu pikiran. Hah? Jadi lok gua. Jadi bingung, Jai. Nggak ada pimpinan. Pegel gua, Jai. Kenapa lu, Jai? Kena perut. Gila. Demam-demam. Hah? Ada banyak. Gua nggak tahu kaki lu di situ. Ji, mau minta tolong sama siapa lu? Sama Ibu Haji dong. Sama Ibu Lula ada. Ah, Ada Bu Lula. Ada orang-orang Ibu Lura, Bu Lula. Ada Bapak Komandan. Ya, komandan mah pas itu komandan. Bapak Komandan. Eh salah. Bapak Komandan. Komandan. Oh, ke situnya mah pas, ke situnya mah benar. Enggak salah. Jai, Eh, sama sampan lu kemarin. sama perahu. Sama siapa? Berdua lu. Berdua. Kemari. Ilok gua ludahin lagi nih anak. Gua. Bok. Kalau gua bicara sama ini orang gua kagak ngerti. Lu yang di depan dah. Jada. Ji. Gua empuk torek. Bang, saya datang ke rumah abang. Abang jangan gusar kedatangan saya. Abang tuh sendiri. Malam ini bang, abang tahu bang, kantong kosong harus ada isinya. Duit pun kagak punya. Tolol. Rokok kagak punya. Geblek. Kan geblak. Tampang kayak probaya. Gak gablak duit, gak gablak rokok. Ya bagaimana? Siapa yang ngasih rokok? Di kampung lu kan banyak warung. Ya warung banyak. Lu dibeli. Minta. Ih, ban. Emang gua nyemut. Bang, minta sama kakak dikasih, Bang. Bang, kudu pakai begini. Udah sekarang begini dah. Iya, Bang. Gua juga kalau bercanda aja kagak ada artinya. Nah, betul, Bang. Gua juga malam ini merasa bingung. Bingungnya kenapa, Bang? Bingung lu tahu sendiri. Ya. Lu jangan pengen dihormatin di dalam benteng. Enggak, Bang. Rokok kagak punya. Iya. Duit juga kagak punya. Oh, kagak punya. Kalau pengen makan enak gampang. Di mana, Bang? Gua ongkosin makan di Padang mau lu. Di Padang apa? Di Padang. Padang mana? Padang. Padang mana Padangnya? Padang pasir. Buset, Padang pasir jauh, Bang. Udah makan lu? Belum. Kalau lu belum makan kebetulan. Ya. Gua tadi dibagi ikan. Ikan apa? Ikan buandeng. Ikan bandeng? Iya. Terus? Ikan bandeng gua potong 4. Iya, terus? Palanya buat gua. Iya. Tengahnya buat anak gua. Buntutnya buat bini gua. Iya. Bini gua lagi ono mepes, mau lu? Mepes apa? Mepes tainya. Enak gitu, Bang. Dicampurin kemangi. Enak. Kalau tai bandeng enak. Enak, iya, enak Jaya. Tai bandeng enak Jaya. Enak, Bang. Saya juga rasanya lenyat makan tai bandeng. Kalau gua ngomong dengerin. Iya. Udah lu jangan ngomong, kagak bisa. Enak, Bang, tai bandeng. Tadi gua udah bilang. Iya. Gua dibagi bandeng. Bagi bandeng. 1. Gua potong 4. Potong 4. Tinggal tainya. Tinggal tainya. Bini gua mepes tainya mau lu. Ih, bener, Bang, tai bandeng enak, Bang. Bukan tai bandeng. Habis tai apa? Bini gua lagi mepes tainya. Tai apa ini? Tai apa? Tai bini gua. Ih, Bang, enak, Bang, itu mah. Hah? Kata tai bandeng saya mau. Kali lu mau. Embung. Udah sekarang begini. Iya, Bang. Kita jangan bicara di sini. Lu tahu sendiri. Kenapa? Di dalam bentengan semuanya udah kosong. Perbekalan kita makan udah habis. Nah, itu, Bang. Satu-satunya jalan, kita berangkat cari uang. Nah, cocok. Bila mana ada orang kaya berkelabat membawa uang, udah pasti kita rampas uang. Nah, itu, Bang. Bunuh manusianya. Betul. Ayo. Ayo. Iya. Baik, ini hari kawal saya punya anak buah bagaimana baik? nyampe. Ah? Banyak pendek-pendek. Waktu lahirnya Bu, bukannya dibetot diteken. Keluar bukannya kaki, kepala, tangan dulu saya ngamble-ngamble begini. Jadinya pendek. Ah? Tadi eretan macet. Ada pun pisang lewat. Ngomong-ngomong jadi lupa tuh. Ah? Makan. Udah makan mah. Sepiring. Sama ikan di belanak lagi. Gua mau dikasih anak kembung, gua nggak mau. Hah? Anak kembung udah pada air semua. Ada. Giliran makan manak tongkol, makan manak kembung ogah. Hah? Penjorok. Anak kembung. Tongkol. Joroknya di mana lu? Gua lagi bingung nih. Gua sebagai keamanan di rumah Juragan Suhendran. Ini rokok lu, rokok nyelongcong ini. Orang-orang merokok gambarnya kagak bolong, ini lehernya bolong. Bagaimana ngisepnya gua ngeri. Ini buat lu lah. Hah? Lah dia mau gua patah-patahin tangannya sengkok. Gua bingung. Kerja sama Juragan Suherman. Punya anak dua. Bininya Maiti. Waina Wajiun. Mati. Ya. Ya yang meningan. Sakitnya mah bengek. Majikan gua. Waduh, punya anak dua. Mana bandel-bandel, sekolah kagak mau, sekalinya mau sekolah, kapur dimakanin. Oh baik ini hari. Sebelum tinggal rumah tangganya tengok kerjaan gerakin mendapat bagaimana mestinya. Badi. Ya, saya yang dinamakan Juragan Sulaiman Sudagar masih daerah Kota Kembang, Bandung. Juragan Sulaiman paling banyak toko-toko emas di daerah Kembang, Bandung, di daerah Lembang. Juragan Sulaiman mempunyai dua orang anak, satu orang pembantu yaitu Centeng. Juragan Sulaiman yaitu mempunyai dua orang anak, satu orang Centeng ditinggal istri udah 5 tahun. Neng, Fatma, Ika, sini. Tuh. Terbalik, Neng, terbalik. Tuh. Punya anak-anak pada kolokan banget ini. Ki, pengen gak Ki? Hah? Anak gua cakep-cakep, Ki. Deh. Yang ini bubuk yang bubuk serbuk yang bagus, yang ono agak murahan dikit. Neng. Ini ngomong-ngomong nih tentang kita ini. Kayaknya ada tamu di luar itu. Lam, mim, bau, curigaan, setan. Salah penyenteng. Selamanya sama siapa tadi selamanya? Curiga. Hah? Kenapa minggir? Ya kalau nggak minggir ketabrak. Eh, sini. Begini nih, punya centeng. Ini lagi pada ngomongin apa ini? Ngomongin masalah keuangan nih. Ya, Orangnya mau pakai pendasi. Bukan, pakai lut. Itu? Dasi. Oh, bukan pendasi, bukan. Bukan. Nih, ngomong-ngomong uang udah banyak, belanja belum? Mau belanja apaan? Mau belanja ke daerah Kota Kembang, Bandung. Ya, saya juga mau ngikut kan lah. Mau ngikut? Saya mau pesan korek kuping. Oh, korek kuping yang apa? Hah? Korek kuping yang mana? Yang melengkung. Yang melengkung ada pacul, mau nggak? Embung, pacul mah jangan, linggis saya linggis. Hah? Nih, anak saya udah gede nih. Ya. Ya. Oh, yang dulu kecil ini. Yang dulu kecil. Yang telanjang melulu. Yang telanjang melulu, yang centeng mandiin. Ya, saya mandiin. Ya, mandiin. Makan saya suapin. Disuapin. Iya. Pas barang dia gede, saya bingung. Kan lagi kecil sama juragan, apa sama centeng? Iya, mandi, Mandi. Makan, Dia disuapin. Saya suapin. Terus? Pas barang dia gede. Kenapa tuh? Nggak tahu. Barang apa ini? Ya, barang sekarang udah gede. Ya, begini sekarang ya. Ini anak saya udah remaja semua. Centeng ya. Centeng harus ikut saya ngawal saya karena saya banyak bawa uang. Sampingin. Kalau ini mah yang nyulik nggak apa-apa. Anak ibu cacingan. Coba ngambil uang di dalam tas. Hah? Ambil uang biar ini. Tuh duit yang di lemari gempor ambil. Hah? Jangan yang dalam kulkas pada jegeng. Tuh, cuma nih biar centeng hitung deh. Duit, Neng. Tuh. Percaya sama saya, percaya. Percaya, percaya. Hitung dulu sih duitnya, keluarin semua. Ini duit ini. Iya. Lah pada lecek amat. Itu tadi pakai injek-injek sama bocah-bocah. Padahal duitnya mah ada yang lecek. Seng-seng maling seng kok kotek seng seng kok. Nah. Udah. 5 jutaan. Kagak. Sekarang Ya. kita berangkat. Bawa semua duit-duit. Takut kita kekurangan di daerah Kota Kembang Bandung kan banyak barang-barang antik. Ya, iya bener kan? Ya. Ya. Ayo Neng. Ya, saya iringin. Kita berangkat. Saya kunci pintu ya. Iya. Boldrek. Ayo Neng. Nih tugas sebagai seorang keamanan dibilang enteng-enteng berat. Enteng tiap bulan terima gaji beratnya kalau ada nih begini nih. Iringi saya punya majikan. Baik, iringi saya punya majikan dari belakang. Aduh sayang. Mana tuh Bang Balok? Mana itu? Kita cari duit malam ini. Sebanyak-banyaknya. Ada orang kaya, ambil uangnya, Bang. Cari duit. Di mana ada orang kaya berkelebat membawa uang. Uangnya Ini malam. Kalau kata gua bilang kita harus hati-hati. Kita cari. Zaman sekarang zaman gawat. Ya. Jangan lagi orang dewasa. Betul, Bang. Udah pasti Bang. Ya. Berangkat tinggal. Ayo, Bang. Awal lu dari belakang. Ayo. RT ada gantinya, RT Sarpili. Kalau RT Sarpili, Baik. Saya punya majikan. Takut jadi apa-apa. Coba, coba. Aduh RT Sarpili. Awas lo. Hati-hati lo. Awas, ya. Kita cari duit, waspada kita. Curiga kita ada. Kita bawa senjata, hati-hati kita jalan pelan-pelan. RW bilang. Kalau Jarodi jatuh di kongsi Abang Marta. Jatuh di kongsi Jarodi tidak berwayang. Gua lihat ada beberapa orang ikut majikan gua. Gua ikut. Kalau Bang Marta siapa bilang aduh sayang. Siapa bilang tidak disayang. Bang, ada seorang wanita berdui-dui, Bang. Ayo, ayo. RT Maman, siang dan malam RW Sarmi. Siang dan malam Jarodi tidak berwayang. Kalau Bang Marta padi lulut, aduh sayang. Padi lulut Jarodi. Gue pulang-pulang kaki gue pincang, bini gue nanyain. Neng, ini berhubung pasar udah dekat. Terus? Mungkin Pak Centeng juga capek kali begitu udah jalan tadi nganter kita. Atuh kan Pak Centeng digaji sama Papa. Iya, masalah situ mah digaji. Saya ke belakang dulu, ada tukang kopi. Ini rumahnya. Iya. Duitnya ada nggak? Tukang kopinya celakep. Tukang kopinya celakep. Oh, cakep. TV-nya merah hitam sebelah. Habis kenapa itu? Ah, Kenapa itu merah? habis keselomot setrum. Waduh. Kalau terjadi apa-apa, kobel saya kobel. Bel, bukan kobel. Ya. Emang punya HP gitu Pak Centeng? Kagak. Iya. Cesia masih ada nggak? Ah, HP Cesia. jangan Cesia belek di Mary aja. Ya. Yang dipencetnya Oh. cucu meletet. Ini biasanya terbang. Minggir, awas. Awas, awas. Jangan di situ. Awas, awas. Mari. Saya melompat. Terbang. Awas. Ngerjain. Kirain lu mau terbang, lu udah siap-siap kuda-kuda. Orang mah minggir-minggir. Sekarang begini, Pak Centeng kan lagi ngopi ya. Iya, terus. Kita ke gang sebelah aja biar agak cepetan. Jalan lagi. Jalan lagi sebentar lagi 5 menit lagi sampai. Ayo. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang Bang Marta, siakan malam terbayang-bayang jarodi. Laju-laju perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Biar lupa kain dan baju jarodi, jangan lupa kepada saya. Oh, ono dia kayak nyuguh aja no. Aduh sayang, bagaimana Jarodi ku tidak licik. Bagaimana ku tidak lidi Bang Marta, lidi pantai teh mama. Hei! Hei lu! Panggil dong. Hah? Iya, heeh. Oh, lu manggil gua. Iya. Punya cara gua kalau habis makan kue serabi telan dulu. Jangan ngomong. Anak kuda. Gua anak kebo, bukan anak kuda. Anak kuda. Udah tua gua udah ubanan. Lu siapa lu? Hah? Lu siapa? Hah? Lu dia ngomong apa itu? Tadi saya mau diperkaos. Sama dia. Iya, udah 7 kali. Ai dia Minta ai. nambah. Dia nambah. Lawan Pak Centeng. Tenang. Lu- Pokoknya Pak jangan Centeng dikasih khawatir. hebat. Lu yang ngomong, gue yang ketelimbang. Gagah mah gagah ngomongnya Masuk mah kan? gertaknya. Ya, masuk. Sial. Gertaknya mah pinter. Nah. Lah gua kagak ngerti. Bahasa mana itu lu? Hei, Bung. Gua lu. Kenapa lu? Tiduran lu. Bukan urusan lu. Aku gua ngomong. Lu. Jalannya ke sono jangan dia. Eh. Lu kembali apa lu? Gua bingung dia ngomong. Hah? Lu kalau kenal gua? Hah? Gua gak kenal lu. Gua nama Ipinai. Hah? Ipinai. Oh, yang kayak orang India. Ya udah, jangan ngomong lu. Udah besok jangan manjak lu lah. Setiap lu manjak penonton kagak ada yang pada ngerti giliran lu ngomong. Sial mampus kagak mau kalau bini lu, kalau lu mampus bini lu gua kawin. Dapat sebulan gua suruh pergi ke Arab. Ya. Hei. Hah? Lebih baik situ minggir jangan ganggu perjalanan majikan gua. Ji, orang saya mau bertiga dari tadi juga. Gua mau nanyain om bertiga kayak berempat kek. Lu, ngapain yang ganggu majikan gua? Saya. Itu teman saya. Ini lu sebagai apa? Berani ganggu majikan gua? Yang mana? Di, goblok nih orang. Udah ketemu gua bertiga masih nanya juga. Gua bertiga. Gua tahu lu bertiga. Lu sebagai apa ngeganggu majikan gua? Sekarang. Besok. Tadi si Sein. Kenapa si Sein? Nyuling kata dia. Kenapa sulingnya? Kata gua suling gedein, nggak mau. Pengen tahu suling gedein kayak gini, mampus dia nyiupnya. Berbunyi kagak, meletus di bolnya. Hah? Dia nyiup suling kayak begini. Udah, ayo lu sebagai apa? Gua? Iya. Lah, gua mau bertiga dari tadi juga. Gua matiin sama gua lu, nyeksa gua amat lu. Lah lu yang tolol. Udah ketemu gua bertiga, nanya lagi, nanya lagi. Oh, dari tadi. Kalau gua setan. Dia mau kemana ke jalannya? Lalu nyari tolol. Hei, Bung. Ya. Ada urusan apa lu ganggu gua punya perbuatan? Jepen lu nangis. Ketawa setan. Nangis. Nangis mah. Gua sebagai keamanan yang lu ganggu tadi itu majikan gua tadi. Jangan ketawa. Oh rupanya yang gua ganggu adalah lu punya majikan. Bet. Boleh gua tahu? Sebagai apa lu? Oh, lu nanya gua. Ah. Gua sebagai keamanan, centeng. Oh, centeng. Teng. Ya. Lebih baik lu mundur, buset. Badannya segede kepala sama bajunya. Pakai mau ngelawan kita. Hei, biar gua sekepel jangan lagi baru bertiga. Pun kelapa gua cabut kemarin. Oh, pun kelapa yang udah tua. Yang baru ditanam. Apalagi model kayak babangusan lu. Macan aja gua pelototin kagak bisa Oh, lari. di Ragunan? Bukan. Macan yang di oleh kebun binatang? Bukan. Apa di mana lu? Macan di alam menak. Mampus dah lu. Pengen tahu macan hidup Kita mati. jangan kalah siap. Lebih baik lu bertiga minggir jauh-jauh. Oh, apa lu kata? Minggir. Gua kalau buat minggir gua udah kepalang tanggung. Sebelum uang majikan lu jatuh ke dampal tangan si balok, gua nggak bakal mundur, lu tahu. Oh, jadi lu mau ambil uang majikan gua. Kalau belum sampai ke tangan lu, nggak bakal lu mundur. Nggak bakal. Apalagi gua. Nih. Gua habis minum Nenek Yosep, ngomong kenceng-kenceng. Ayo mundur. Lu yang mundur. Oh, udah nggak bisa. Mana orang geblek? Mana itu anak? Ayo, lebih baik lu mundur jauh-jauh. Ayo. Hah, gua bilang nggak bakal mundur. Maju udah pasti, mundur nggak mungkin. Malam ini kagak mundur. Kagak mungkin. Kagak takut mati. Hah? Hah? Kagak takut mati. Benar. Benar. Jai, lari Jai. Jai, jangan mau Jai. Buka baju dingin lu tolol. Omanyan, omanyan. Jai, jangan mau Jai, bego lu mah Jai. Ya, jangan bertelanjangin lu, gila. Ibu-ibu, bapak-bapak, lihat babi engkoncong. Anak jorok, kencing perempuan mepet ke sono. Hei, hei, hei. Ya, jangan mau lu. Ibu Haji, Ibu Haji. Ya, itu golok tajam gue jadi. Ibu Jai, bukan lari, no ke si Poji lari ke rumahnya, no tolol. Pijai lari lu. Aduh, nak bener-bener ya. Jai, lu tuh tajam tuh, Jai. Jai, golok tajam tuh. Aduh. Aduh, Jai, golok tajam. Jai, tajam golok, Jai, lari lu. Jai, ini bener-bener. Ban dalamnya terbuka ya. Maaf ya, sama orang sini gua minta maaf. Bukannya gua sombong, bukan gua takabur. Jai tuh, aduh lu, Jai, aduh lu. Ya, ya. Malam ini lu sama sama gua. Ya. Orang sembahyang. Bilang nggak subuh. Tuh ini ngeri jai jai gua udah. Jai, aduh. Ya, belum nggak subuh udah ajan. Torek. Bija, jangan telanjang, Bija. Malam ini gua uji. Wah, ina wajiun lu. Tuh, Jai, tuh, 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 terima kasih tuh, udah abang kita tuh. Jai, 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 gantian, jai, lu bacok gua, jai. Jai, lu makan. Makasih ya. Lu orang beli bacok, lu kasih duit. Lu gantian bacok gua nih. Wah, wah. Bang, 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 saya potong sendiri, bang lah. Tuh, jatuh, jatuh. Goceng berarti gocoknya mau beneran. Tuh, Jai, bebenan tuh, Jai, bebenan, Jai, Jai. Jai, tuh kata abang ono bebenan, Jai, lu, Jai. Ono katanya. Ini mau tadi. Sebelum gua bacok lu minta apa? Lu banyak amat. Woi, lu mati sampai nempatin. Jai, lari tuh. Aduh, Jai lu. Ih, gimana gua tajam. Aduh, aduh. Abok lagi, abok lagi. Orang mabok, mabok lagi. Panjak, jadah. Dibacok abok lagi. Sial. Jadah. Wah. Hari ini. Pengen tahu gua kayak dibagi. Ngesot lu pulang ke rumah gua Jai, lu. jai, bacok gua, jai, bacok, jai. Lagi pengen dibacok. Lah. Enakan yang dibacok. Perempuan aja saweran lah gua nggak bacok kagak dibagi-bagi. Apa lu? Udah mundur lu. Gua kagak bakal mundur. Ini ambil. Ini ambil golok lu. Ambil. Aduh. Ini. Ambil golok lu. Aduh. Ambil golok. Lu pengen dapat duit? Ayo. Dapat duit. Panjangin share. Gua nelanjangin dia bukan apa-apa, kayak dodol badannya hitam. Bukannya dapat duit, dapat batu lu. Badan gak ada bening-beningnya. Hah? Waduh, Nina terlalu angus, bego. Weh. Udah minggir. Jangan kalau dia mah ditelanjangin serem. Bukan perempuan yang lari yang muda-muda, nenek-nenek juga begini lari ngeliat dia. Kebalik, tolol. Ya, kata gue pimpinannya goblok. Salah. Ini bukan mati berantem, mati sama kelipet kain nih anak. Ini mana kain tuh? Bejijit amat. Bajunya buka dulu, tolol. Ribet amat mau berantem. Biasa jualan abu gosok ngadu. Sayang, sayang, jatuh. Siang malam terbayang-bayang. Di sini ada si Gondaria, si Gondaria, saya begini ada rahasia. Jarong. Tidak sama rasanya. Pura-pura. Nih, kemari, Memang. Kemari. Kalau gua kagak dibagi, lu jalan ngesot tuh kerannya lu. Nggak gua bonceng. Lu jalan. Mana si bewok? Duit udah hasil. Tinggalkan ini tempat. Ayo. mah saman saya. Sekarang mah saya punya laki. Ih. Punya laki ngejanda sekarang mah. Kenapa punya laki tiap hari dikekepin aja. Apa lah kemana? Ya. Ngelancong bawa sepeda. Janda saya. Ngejanda punya laki sekarang mah. Ih. Punya laki tiap malam pengen melulu. Nggak dibagi marah-marah. Dibagi nunggu mesin dipakai terus. Ih, punya laki getol. Jadi saya pengantin baru pas dikerjain pantasnya keluar asap. Bang udah punya laki, Bang. Dia bang. Punya laki sekarang mah. Punya anak dua. Yang pertama si Rintik stres tuh anak. Diajak kondangan bukan makan kue nyolongin bangku. Anak sial begitu mampus gak mau tuh anak. Ih punya laki. Lagi, gado lagi. Besok gado-gado mah. Ih. Enggak besok. Kalau maluin gua aja nih. Kemang lebaran ye. Si Toret. Seblak. Enak seblak mah tuh. Punya anak yang lelaki namanya si Adam. Bukan, gua beca sama gua. Gua. Gua pengen ngaku tuh gua. Ini gua gampang kemana? Segian gua keluar kabur gua gampang ke ada bener. Tuh, udah sarjana tuh. Namanya gua lupa ya, Mandor Jaya. Udah, tosak. Terima kasih Mandor Jaya. Bang Asmat. Woi Asmat, ya dah. Gua udah kayak jabal ya begini. Woi, di lenong mesin gado-gado. Besok. Asmat sih bener. Mestinya gado-gado ceban 15.000 gado-gado mah tolol. Katanya satu. Gua bagi 10 dulu aja. Terima kasih Bang Asmat. Bentar dulu, ibalah. Alhamdulillah. Gua syukurilah. Kalau ada mah tambahin lagi lah. Bakal besok deprok kemis. Ya. Sial tuh, ambil MBK tuh anak-anak gua. Banyak, banyak. Manggil anak saya udah pulang belum anak saya? Baik. Anak saya mah kuru. Baik. Dua alam amat ini anak. Nyasar kali. Baik. Inyan tapi mau keliwat. Ih, gua udah sama anak. Babi percis, babi sial. Baik. Mak. Mak. Saya pulang. Dari mana? Mak di mana? Di sini. Mak. Oi. Bukain pintu. Roe. Saya pulang, Mak. Lah ini emak. Mak. Mau apa? Saya mah nyariin emak. Mau apa lu? Ya ilah, pakai mau apa? Saya pulang. Iya. Dari sono, Mak, dari pasar. Ah, apa bar? Tahuan, Mak, saya lagi masuk anjing. Anjing, anjing. Iya. Orang pinter minum tolak angin. Kalau orang bloon. Orang bloon makanlah solar. Iya. Terima kasih. Emang lagi gue nyari ini nggak dapet-dapet nih. Terima kasih, Bal. Sini, Bal, ngapa? Mak. Rintik. Mak. Rintik. No. Rintik. Emang itu emak? Emak. Bukannya laki. Ya. Woi, emak gua. Laki, gua mah nggak punya laki, laki gua mati, Bu. Woi, ada! Ini bocah kek tadi bilang, ah. Itu katanya tetangga, Porintik, itu lakinya. Lah saya emang punya laki, laki semati ya, Oh, Bang. mau gua gonceng pulang lo. Nih bos Puji nih, kandangin nih, kandang. Coba turunin dulu, turunin dulu. Siap. Waduh, sama si Iqbal dikasih tolak angin langsung keluar semua. Sampai keluar angin gua. Baginya satu, orang mah dua kek. Abang, abang. Mana lu abang? Emak gua kakinya aja kanan semua. Kontol. Bego. Kontol. Woi, bego. Nah, malu no, banyak omongan E B L B B E B T. Iya. Omongan A L B. Iya, mau giginya kayak bebek koda. Mulut kayak bebek kontol. Wah, malu sama orang Pekayon. Ayo ngomongnya bener. Kontol, kontol. Orang Pekayon. Orang Pekayon mah ustadz semua, Mak. No, no, no. Tuh, anak buah mama mantu iya. Oh iya. Besok kelancongin lah, saya mah nggak punya laki. Bude ada nenek-nenek ngerokok. Angin. Weh solar, menjada mati sial. Panas sama soleh. Kalau mantu ketabok lu menjada. Tuh, mantu tuh. Doyan. PKT. Dia nganterin tahu, itu tawon mulut emak kuncup. Kayak pantat bebek kok. kayak bayi ajaib. Waduh, nenek-nenek pantai lo palanya bagus. Kayak pala artis. Bukan. Kayak apa dong? Kayak pantat monyet. Orangnya tuh. Pengumuman tuh. Berita kehilangan. Kehilangan. Seorang nenek-nenek berumur 70 tahun. Itu nenek-nenek umur sama gua tuh nenek-nenek. Dasar nenek-nenek mah. Memakai baju batik merah-merah. Wah, nenek-nenek nyontoh gua tuh. Kain batik warna kuning. Nenek pikir dia nonton TV keluar. Berkulitnya sawo mateng. Kelang begitu sawo mateng. Di pipi tompel. Wah, nenek-nenek nyontoh gua tuh nenek-nenek. Siapa-siapa yang nemuin. Iya. Tolong bawa ke sektor. Hei. Lah, emang mak maling apa, Mak? Kata gua maling jemuran kali gua. Pakai malu. Ini lah, ini bapak lu kemana? Emang saya punya bapak. Ih, kerjaannya getol. Oh. Lu pengen mengkerip. Itu bapak. Bapak lu. Nggak dibagi marah-marah, mampus nggak mau. Nah, kalau ada bapak saya minta gendong lah. Tuh. Sukma, tukang bakso. Tuh. Bayarin dah sama Iqbal. Iqbal masih 2.500. Weh, gok caban. Kan bakso. Man. 12. Woi, nenek-nenek geblok. Tuh. Ih, ke duit mah nggak ada embungnya tuh. Mak, bakso. Laki gue sawan. Ini anak kita kemana ini yang satu ini? Oh. No, ambil no. Ah, domba dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Woi, panas. Konon katanya. Kue apa itu? Kan ada kompornya menyala ya? Kompornya. Aduh lu ini kita tawa mulu sial. Tiup, tiupin, tiupin. Udah. Wah, gue kantut bobon. Udah. Aduh, ini rasanya es panas sekali, tapi enak. Oh, tiup dulu lah. Jangan. Leher gue sakit, tolol. Atuh udah, mau dimakan-makan. Enak rasanya. Woi, panas. Woi, panas serius ya. Deh. Taruh ke sana. Mari, nah, mari saman. Ih, kalau nggak dibagi marah-marah habis, dapur dilepakin. Kalau malam Jumat udah ngeri-ngeriin. Ayo, begitu diomong-omong kah begitu, Wak? Nggak diomong bagaimana ya laki gua ini. Atau laki malah laki itu cuma gitu jangan diomong di Asal malam kan malam Jumat harapan gitu. Ntar kemana-mana dulu. Ini juga yang kenapa gua suruh nungging. Ih, kayaknya nungging melulu. Eh, katanya mah apa kali nungging? Ada gua kebong minum kali nungging. Tolong laki-laki pengen nungging. Nenek-nenek kayak begitu. Ada bapak lu. Hei, Kang, puasa lo mampus gua. Woi. Woi, kan lu bini gua tolong. Eh, atuh ini mau ceritanya anak. Tolol amat lu. Woi. Kan lu bini gua sial. Ditolong atuh. Bagaimana bini lu? Woi, kan laki gua mati kapan? Ini ceritanya bapak. Iya, penceritanya gua bapak ini. Cemburuan lu tuh bangsa nenek-nenek geblek. Ih, wajar perempuan makan cemburu. Kalau nggak cemburu jangan didengar. Ini si Adam kemana? Atau si Adam lagi ngeringkuk kono di dapur. Kenapa? Aduh, lu minta lagu kayak apa, Man? Ya, atau kalau nggak apa-apa lagunya ada nggak lagunya coba? Banyak mati dibakar. Nih. Banyak matinya dibakar kalau mana nenek-nenek? Dipepes gua mah. Harus sama aja. Coba minta lagu tuh. Gampangnya bisa nggak gampangnya? Coba. Ajarin, ajarin. Nih gampang ini. Dang dung ding dang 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 percet ya. Itu kecereknya. Masa iya percet. Hah? Ajarin dulu, Mak, ajarin. Ajarin. Ya, ini anak lu. Dang dung. Dang dung ding dang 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 percet ya. Ayo dah. Iya, lalu gua udah belakang gua mau ngajarin dia si Sein. Iya. Ini dipukul, Mak. Tuh, milik Mas Dapat Oh, di pakaian mah. Ayo udah. Ih, tanyain ah. Udah dong. Udah belum? Gila. Enakan nyanyi mau becak mah ya. Atau pukul aja. Ayo terus. Besawan ada. Pagi. Weh, ngerecokin gua mah ketelimeng lagi. Gila, 70, 70. Panggil. Iqbal. Janda. Ngomong daerah lebay, banyak bener. Ayo. Ah, panggung tuh duit. Ya udah, ikutin aja dah. Ini main rumah pimpinan. Gila, 75, 75 aja. Kebagian nggak 75 ini? Iya, gocap, gocap. Atau kapan nyanyinya? Dulu melewer bacot dulu. Iya, 30, 30 turun terus. Iya lu, jadah amat ya kalau lihat cuma lebih tadi. Lu kenapa lewer bacotnya? Iya, Gua bagi lu. Bagi apa lu? Nih bagi ini. Sebodoh amat. Kita bagi marah-marah. Ayo udah buruan. Ai. Udahlah. Cowet, cowet. Ai, keramat apa orang pakaian? Atau bungkusan kosong mau kasih bau. Malu. Orang mau nyanyi dipanggil begitu. Beres kan ini gua mau nyanyi. Udah pegel begini gua. Mana tadi jalan nyasar, karo jati-jati gua. Tolong ya goncengnya geblek. Oke, ada orang geblek Gosokin, Mak, gosokin. Gosokin. Janganlah. Ai, keramat apa orang pakayon di Kali Angki. Sayang, sayang. Sayur bayam, saya tunggu. Tuh, lagu betul lah. Atuh iya, ayo terus. Ayo terus. Jangan mau ngebeca malu. Bangsa nenek-nenek. Apa? Woi, atuh nih kapan beresnya nyanyi ini? Iya, gue jadi lewer bacotnya. Atuh, kan keteplak-keteplak kayak Udah kayak layangan begini. Kagak mau lu. Gua mati malu gak jadi penyiaran lu. Sabodo amat. Ntar gua mah nggak laku lu. Saking aja lu, bapak lu nggak punya utang sama gua lu. Gua lah, udah nyanyi dah. Ai, keramat apa orang sini di Kali Angking? Sayang, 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 sayang. Di sayur bayam, saya tunggu. Ya jimat apa? Paman berjaya pakai sayang. Sayang, sayang Bang Sopian. Bang Sopian nambahin lagi. Udah giliran gua nih lah. Ya, ini keketepakan malu, aku nama tak. Giliran gua nih. Dengerin malu nih. Ai, bukan lintah nona dibilang lintah. Bukan lintah dibilang lintah. Aduh, lintah di laut. ada posnya mau bagaimana lu? Udah jangan ribut aja, Jailah. Emang kalau janda berkawin begitu ya? Ai, bukan lintah nona dibilang lintah. Bukan lintah dibilang lintah. Kalau lintah di laut Ai, tidak cinta nona dibilang lintah. Tidak cinta dibilang cinta. Udah ini. Kalau cinta di mulut tiada berguna. Ai, tidak cinta memang bilang cinta. Tidak cinta. Udahlah. Mana si Al Adam lo? Panggil lo. Tong. Tong Al Adam. Al Adam. Lelang kayu kayu. Ya ilah, kelelang-lelang kayu. Kayu gayung dilelang, lelang digayung, gayung dilelang. Lelang gayung, gayung dilelang, lelang gayung, gayung dilelang. Lelang gayung, gayung dilelang, lelang gayung. Satu kesamaan kalau bikin jangan malam takbir tuh anak begitu. Ya tuh lu ya kekosot melulu, mau gua mau gimana? Aduh lu yang pengen gua mapan pun ada angkat aja. Ih, emang dasar kagak doyan. Anak kadang bener. Barang ini kalau mau kemana-mana kadang mengeli. Kopi di mana, uduk di mana, kopi di mana, uduk di mana, kopi di mana, uduk di mana. Mampus lu, mampus. Wah, jantung gua putus sial. Ini keren jadah ini. Uduk itu ambak-ambakan jatuh. Anak bikin gede bukan bikin bener, bikin geblek. Pan saya mah dari kecil apa gede nggak suruh sekolah. Tuh, dengerin. Tuh, malu tuh. Ke gua lagi aja. salah. Atau saya mah dari kecil apa gede suruh ngegebut dulu. Aduh lu mau orang sini ini. Atuh mah getol jasa ngarit mulu lah. Makanya gak udah malu mah kalau lu ngajarin jangan mau lu suruh sekolah lu ke sawah-sawah. Atuh pan boro-boro sekolah. Sekarang kan kerja kalau nggak punya jenazah kan susah. Jenazah. Habis? Ijazah. Ijazah, bukan jenazah. Ya pan saya mah kagak sekolah nggak tahu jenazah. Jenazah mah yang nyiung nyiung. Tuh, yang kayak malu begitu tuh. Pan kayak emak. Ini yang ngiung-ngiung mah kayak malu. Atuh sama aja tuh nyumpain emak udah mau mati. Ya gua tabok lu. Ya, Mak. Gimana? Nih begini Mama ya. Kenapa? Lu tiap hari ngelamun aja mikirin apa? Ya. Kalau lu pengen kawin, lu malu jual ini rumah. Mau di rumah di mana kita? Ma, itu rumah dijual buat kawin saya mana cukup. Ih, rumah kayak begitu mau dijual. Aduh kita mah di jembatan apa? Mas bikin? segera muda sejuta. Mas segera Jembatan sejuta. layang lu bertiga. Aduh mas tua lupa. Tadi mas Susma. Atuh barang mah aja gadein dulu. Ih udah leeh. Ketajong lu. Siapa yang mau nggak mau nggak ada barang malu. Kali digadein mah ada yang mau. Kurang gelo lu. Kurang gelo tapa lah. Kenapa? Tapa kurang lah. Tuh kan, anak udah gede disuruh tapa. Dari kecil mah udah gede nggak disekolahin. Kan gua nggak kuat sekolahan sekarang. Ini. Wah, zaman sekarang suruh tapa anak. Tadi lu dapet rezeki. Udah ketinggalan zaman. Oh nggak bisa, zaman aja ditinggal lu tungtun. Iya benar. Di zaman ditinggal lu tungtun. Itu tuntun. Itu katanya zaman ketinggalan. Atuh iya sekarang mah. Udah kalau mau lu punya cita-cita apa lu tong? Ya saya emang nggak punya cita-cita sih, pengen sama cita-cita emak nih. Udah tua begini kan besok makin tua makin loyo. Iya. Belum pergi umroh. Ya udah gua kemarin beli umroh. Udah. Udah. Kapan? Ah, di bulan yang Kemarin ono. Udah nyebrang kemarin dia. Umroh gua naik kapal marayot di kapal. Siapa bilang lu lu gua udah tolol. Apa lu? Kali lagi ngomong. Gua kecat. Gua pengen ngomong. Udah Weh, angot nih. Asal itu gak angot malu mah. Di Udah gua. Ya, alhamdulillah Kang ya. Panjang-panjang. Ya udah katanya si Mat saya disuruh tapa kan saya nggak tahu tempat lokasi tapanya di mana. Nih, Lu malu tahu kali itu. tahu di gunung. Di gunung. Iya. Cuman gua bilang, kalau ada macan, lu dulu ya. Di macannya. Aduh malu nih udah tua. Atuh emak yang tuaan dulu. Ini macan yang tua mah nggak mau tolol, pahit kata dia. Yang muda mah. Dah, gua berangkat deh ya. Ya udah gua di rumah. Lu di rumah ya. Udah masuk di rumah mah, gua mau Ya iyalah, suruh masuk. Ya udah tua-tua bercanda melulu. Kesel. Emang gua canda. Kalau pengen nggak ngurus juga ya. Ya udah kalau begitu emak kan tahu tempatnya. Ayo, nih, rumah gua kunci dulu lah. Ya udah kunci dah. Sana lu. Satu dua saya memang sudah kuda keluar. Satu dua di kuda. Ya kalau tidak sama memang kuda-kuda yang jalan kiri. Ya kalau tidak sama memang berjaya. Satu dua memang gampang dicari. Satu dua gampang dicari Jarodi. Tidak sama Bang Marta dia seorang. Asal kapas menjadi benang. Ini tempatnya gimana, Pak? Benang ditenun jadi kain. Udah dilepas Jarodi, jangan dikenang Abang Marta. Udah dilepas. Tempatnya serem amat, Mak. Ya serem dong tempat mana wisata. Saya di sini duduk. Ya, assalamualaikum dulu. Tekukur. Uduk, uduk. Tekukur. Uduk. Gua keblak, gua keblak. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang Jarodi tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang Abang Marta? Siang dan malam terbayang-bayang. Bintang timur bulan kapangan. Bintang timur bulan kapangan RT Mamat. Ya kalau lumut-lumut di Mangga Dua RT Mili. Saya tidur Bang Marta, bantalnya tangan Jarodi. Saya tidur bantalnya tangan RT Mamat. Satu selimut bantal berdua. Tekukur. Lagi tekukur. Tekukur. Gua keblak, gua keblak. Aduh, gua merinding lagi siapa? Ada. Tekukur. Heh, lagi. Tekukur. Heh. Gua keblak, gua keblak. Mau pulang ya? Adam. Ada Titong ya? Mau pulang ya? Assalamualaikum. Hati-hati Adam. Hai manusia, ada apa lu sampai di sini? Hai manusia. Hai manusia, kenapa lu sampai di sini? Oh, oh, Buset. Begitu. Nyari. Iya, Rojali yang tersebut belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Baik ini hari, sebelum tinggalkan rumah tangga, biar badan uji pendapat bagi manusia. Iya, cukup tidak kurang satu. Berangkat tengok. Aduh, begini ya jadi bini juara mah. Pulang pegel, nggak pulang juga pegal. Pengen mah pulang makan, yang kata sama bini masak apa kagak. Utang udah banyak di warung, kagak mikirin. Taunya pulang pengen enak tidur baik. Kemarin pen dapat beras, Po. Hah? Dapat beras kemarin. Iya, dari kemarin nggak pulang udah seminggu. Kemarin dapat, bukan dapat beras. Gimana? Itu di kecamatan. Emang iya tah? Emang Empok nggak ngambil? Lah kagak. Nah, orang kata saya emang nggak pernah kebagian. Oh, nggak kebagian. Nggak pernah kebagian saya mah. Syukur. Hah? Syukur. Nah, apa? Syukur nggak dapet mah. Aku soalnya pengen ke amat, nggak akan kena. Syukur, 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 nyukurin orang. Belum tentu juga dia kebagian. Oh. Begini nih, emang punya anaknya juara mah. Anak, sama, aduh, bener-bener anak boleh kepengen. Anak boleh kepengen, udah kayak, Masya Allah. Dasar lelakinya juga yang kurang bener memang. Ih, ampun dah. Terus! Omongin laki di mana-mana. Setiap kejelekan laki omongin. Kalau gua kata ini turunan Arab jada. Ada 3 kali 3 panggung ngomong begini, ukurannya gua bikin pada sengkok tangan lu. Kenapa lu? Lah ngapa-ngapa makin nanya bini kenapa lu? Dasar bini turunan jablay. Nggak tahu turunan bini jablay kenapa mau sama saya? Orang mah kalau yang dibilang jadi bini orang, Setiap celekan laki kudu ditutupin setan. Lah, siapa emang mau ditutup-tutupin? Emang abang mau ditutupin pakai topo? Iya lo kira mau gue kertas robek pakai ditutupin setan. Lah gitu sih ngomong pakai tutup-tutupin makanya bang. Punya laki itu kudu punya otak. Kalau jadi laki. Laki lu juara. Lah, Orang terkenal. Atau menang-menang juara. Punya laki. Bini dikasih jajan 25.000 nggak cukup sebulan. Mati nggak fair. Maka sakit biji mata lu. Kepala gue bepletok kerem dada. Uduk. Atau duit 25.000 pengen nyukupin sebulan, cukup dari mana tanya si Iqbal lo, Put? Cukup apa enggak? Banyak malam Minggu, malam Senin, malam Kemis, habis bayaran gue buat bayar yayasan. Asal gue lihat, aku berjanji. Sabar geledek, bini. Lah kenapa yang nyuruhin? Lah duitnya cuma bakal abang. Ya buat gue dari mana lu? Gue minta rokok 2 batang aja susah. Lah, masa jual rokok? Nih ngomong-ngomong. Kenapa? Anak gua. Ada, no. Ih, yang botok, yang lemot tuh. Kenapa? Tuh buat yayasan. Buat yayasan. Lah cukup emang ini buat yayasan. Wah, dasar bini juara, bini kepadang ada ya. 2.000 abang. 2.000 kan dong lu. Pokoknya pakai ini aja nih. Asal lu belanja, lu sobek. Sobek. Asal lu belanja, lu sobek. Sobek. Sobek sedikit-sedikit gitu. Terus jadi kagak laku di orang. Atau bilang laki lu juara. Tuh gue bacok orangnya emang gua kalau kagak dikasih. Mentang-mentang laki bini juara. Ngomong begitu banget. Walau dibilangin patah tuh pelatat, pletet, remjada. Amit-amit gua kalau kalah kata-kata. Anak gua kemana? Anak gua lah, Bang, udah kayak anak kecil. Suruh ngejagain kambing, kambing gua pakai dijual, sein. Bang. Remjada. Mana dia tuh bocah ya? Aduh, mati tuh bocah tajam. Ih, ai, kan anak gua begini ya. Ih, lah, kan anak gua PA. Mati lu. Hah? Gua kalau laku gua jual nih anak menjada. Sial. Padahal mengidamnya itu gua buset boleh minta-minta di Gunung Sindur. Bang, itu anak boleh kepengen bang anak kita bang. Kepengen sih kepengen, lu ngidamnya makan apa emang lu? Ih, kan ngidam mah bener itu saya ngidam mah Ih, bang. najis. Abang kali itu. Gua rasa nih kalau zaman dulu gua rasa lu pengen makan gowok kali, lu pengen gowok. Apaan gowok? Gowoknya kayak jamblang. Lah, pengen gua berenuk kali ya abang tuh. Ya berenuk mah sekarang hebat. Mana ketip-ketip, ketip-ketip. Lu ngomong depan orang tua itu pantat tangannya gua mau disewot aja. Kayak orang budi kan sial. Ai. Hei! Benar. Kalau orang tua ngomong, mati. Mati. Abang udah bang itu anak kita bang. Biar begitu kita Bukan cari. orang tua ngomong matanya pelarak, pelorok kayak sial. Ih. Remjadah. Hehehe. Ai, anak gua. Kenapa lu? Ih. Kenapa lu cengar-cengir, cengar-cengir lu? Ih. Lu kenapa? Apa lu? Apa lu? Lu kenapa? Lu kenapa? Ih, gua punya anak PA ini. Mati lu, mati lu. Ih. Bang, yang itu anak itu. Anak. Anak sebenarnya itu gua boleh buka. Ketemu di mana lu? Di rumah Joksan, ngapain rumah Joksan itu anak Nggak jablay pasti ini anak nih, nggak jablay ini anak setan nih. Emang di Itu anak ngomong-ngomong namanya siapa? Lah, abang nama anak sendiri pakai kagak tahu. Gua mah sebenarnya meniat anak gua mau buatin namanya Ronaldo. Ronaldo. Woi Ronaldo. Waduh Ronaldo, abang nggak seimbang sama namanya, Abang. Anak bapak. Hah? Atuh orangnya kayak begitu, anak kita kayak gitu amat abang itu. Ih, atuh lu juga boleh gua berebut, nama lu bukan Wartiem. Atau benernya mau namain anak abang? Hah? Biarin itu juga anak emang boleh muja. Tang. Mana lagi tuh? Nih mati lu kencing. Mati lu kencing. Terbalik. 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 Mati dah lu bete beber. Minum. Minumnya di mana, bocornya di mana Ya, sial. sono bocor kemari bocor. Ati itu kehabisan lu kagak minum, minum pakai apa? Ih. Aduh kagak ada yang mau abang, anak gua kayak gitu mah. Nyongjong makan anak baru dijual-jual. Bang Biangnya masih Udin sama si Koser ada 5 panggung ketemu lu setruk gua. Rem jadah. Bapak manggil gua ngapa, Pak? Waduh, ngomong apa lu? Ngomong apa? Atuh bukan ngomong sama orang tua pakai begua. Rem jadah. Setan. Ngomong sama orang tua bebe, gua nih. Tapi bapak manggil gua. Turunin siapa ini anak? Turun abang. Tau begitu mau kagak jet gas melon mati kek. Atuh lu mau Bapak emang manggil gua ngapa? Abang pun jangan emosi mulu abang, gitu-gitu tuh anak kita. Ih, darah tingginya naik lagi. Udah gua bilang ada 5 panggung ketemu di setruk gua. Aduh, jangan diladenin sama ikutan anak begitu. Atau bagaimana gua nggak mau sewot sama orang tua ngomong sama gua. Emang kenapa itu harus orang Bangsa anak kelera, sial. Gua lancu, bang gua kan Lancu. lancu. Lancu udah cocok lancu. Apa sih dia? Maafin, eh. Jangan begitu. Lakuan aja lu. Abang, aduh, bener-bener abang. Mati lu, mati lu. Pegel gua punya anak kayak begitu ya. Masya Allah. Itu ngomong apa mana? Hah? Ngomong apa mana? Atuh bukan punya anak modelnya begitu sial amat gua. Rem jadah. Dulu apa lu? Kalau dipanggil orang tua ada aja alasannya itu anak. Hah? Oh, kenapa lu? Lu kenapa lu? Anak gua. Anak gua. Emang kenapa? Emang kenapa? Lu juga tolong. Mati lagi lu. Ya, ntar gua malah. Lu kenapa segala kebun cabai orang lu berakin? Ya lama nih anak. Orang mah yang namanya kebun sembarangan lu. PA lu, bikin malu. Ah! Gua punya anak. Emang gua kenapa bilang ujang amat lu punya cabai orang makanya diberak-berakin segala. Emang salah kita apa salah dia, Bapak? Aduh salah lu lah. Mana kita salah? Aduh lu berak di kebun orang. Coba kalau dia nanam cabenya di tempat tidur, siapa mau keberak? Bener juga nyan, sial lu. Kalau lu nanamnya di tempat tidur mah anak gua gak mungkin berak, paling gak ngompol. Jadi anak kita babak belur abang. Ih, ini anak nurunin siapa ini anaknya? Joget toh. Joget gendut-gendutan. Gendutan. Lu orang joget apa ampak lu? Disuruh joget sih makanya mati lu. Tuh. Ih. Mati. Mati. Bangsa sial. Tuh, ada siapa tuh? Kalau ada tamu bilangin ada gua. Assalamualaikum. No, Waalaikumsalam. Apa? Lu ngapa lu? Sini, gua tamu. Ih, pelongo-pelongo. Ih, Ngomongin siapa? Ada siapa? Ada tamu, Bang. Emang begitu tak bisa. Emang siapa? Bapak saya umroh. Apaan lu? Apaan pre dulu? Pre dulu apaan? Lu kenapa lu? Jangan tinggal di sini. Sini, kalau dibilang ini. Ini emang ada siapa? Sama siapa? Bang. Tut, ada teman. Sialnya anak ini nyolok. Gua tahu lu maksudnya di rumah ini lu siapa? Rumah mana? Rumah sini. Mana rumah? Sini. Tolol. Gua cerita. Ini. Bikin gua emosi. Lu tua bangka pada kecil sih. Gua anak kecil udah pada bukan begitu. Anak kecil udah pada bukan begitu. Tua. Udah, emang ada siapa itu? Lu mau apa? Pakai nanya sama gua. Anak. Wah, wah, anak siapa lu? Iya. Iya, bener, bener, bener. Gua sial. Tuh, kaki kita cantik. Namanya siapa malu? Mana? Ini malu. Markona. Markona. Mana Markona? Gua boleh capek-capek nggak kasih namanya Wartiem. Nama gua kan yang bagus amat ya. Bapak, bapak, ada tamu bapak. Ada siapa? Kalau tuh orang itu. Suruh masuk, suruh masuk, suruh masuk. Suruh masuk. Masuk, masuk. Bang. Ya. Waduh. Itu ngomong-ngomong tadi siapa, Bang? Itu anak gua. Anak abang. Anak gua yang boleh muja tempo hari lu yang nunjukin ke Gunung Sindur itu dia Buset. anak. Boleh muja aja modelnya kayak gitu, gimana kagak muja? Ampun dah. Nih, anak satu-satu semata cokek. Hah? Mata wayang, Bang. Kalau wayang mah ada Arjuna, ada Dawala, ada Semar. Kalau cokek cuma satu. Ini lagi tukang suling nyautin aja lagi, udah ekstra dia. Cokek mah biar 300 biji tetap panggilannya cokek. Makanya semata cokek. Ini ngomong-ngomong sampainya lu ke rumah tangga gua. Iya. Emang gua lagi arep-arep lu. Oh, jadi abang lagi arep-arep saya? Nah, kebetulan, Bang. Nih. Iya, iya. Gua denger di daerah seberang-seberang nih lagi rame. Apa tuh? Waduh. Mati tukang kendang sama geledek gak bakal gua bagi. Ya, terima kasih nih buat rekan-rekan dari HS, buat dari anak-anak PKLB yang udah hadir ini. Bang Deddy bukan, no, nggak ada. Udah tuh, bangun tuh. Ngumpet aja Tuh. setan. Ya, terima Lo kudu digeroin aja dia mah. Orangnya Tuh, Tuh, mana tuh, tuh, aja lu. Kagak ada. Ingat. Nih. Iya, iya. Sekarang lu nggak usah lama-lama. Maksud abang? Nih, gua mau bicara sama gua punya anak sama gua punya bini. Oh, Malu! iya. Tong! Iya. Kenapa, Bang? Sini lu. Mana anak lu? Ada di dalam. Tong. Lu kan udah dewasa. Kalau bukan lu nyanginin orang tua, siapa lagi? Atau orang mau kemana? Kemana usaha lu? Hah? Bilang kalau umpama lu nyasar, tanya. Anak gua udah pasti diunjukin jalan. Begitu. Tahu. Kenal dia. Ya. Bukan sekarang, Maksud gua ntar bila mana lu udah mau inian berangkat cari kerjaan. Iya deh, Bang. Cari apa? Ih, jangan mau udah diomelin aja lu jadi anak lu. Ini makanya lagi kecilnya kebanyakan makan balang. Udah. Nih sekarang Baba mau berangkat sama encang lu. Iya, Bang. Ya. Tungguin di rumah lu. Iya deh, Bang, hati-hati ya, Bang. Ih, balik. Balik. Udah kita tunggu dalamnya yuk. Yuk, yuk. Begini jadinya, biarkan ku tinggal di dalam kecewa. Apa jadinya kau pergi tiada berita yang kau berikan selama hidupku. Malamku terkenang, sungguh tak Malamku terbayang. Kau pergi tiada berita, hingga ku terlena dan tak putus asa. Sepi amat. Assalamualaikum. Jadi bini orang kaya, enak nggak enak? Ngeliat anak ngelamun mulu, kesono ngelamun, kesini ngelamun. Mendingan panggil suami. Pak! Orang mau bantuin mikir. Jangan semuanya bini. Semuanya bini. Segala-galanya bini. Gua baru bilang ngeliat. Tidur melulu anak orang nggak pikirin no. Ntar kadang-kadang di pojok sono ngelamun, pindah ke sono ngelamun. Lah lu yang emaknya tuh. Banyak. Bantuin, Bang. Lah gua mah Bantuin terima bersih mikir. yang namanya gua sama lelaki. Coba tanya anak maunya apa. Asal gua lihat ke belakang manyun, ke depan manyun. Iya. Coba panggil. Nong. Anak emak yang cantik. Sini sayang. Mana tuh menyauti? Coba itu. Perasaan gua ngidam dia nggak begini-begini amat. Ya bang. Gua kalau ngidam minta mangga lu dibeliin. Bukan ini mau kayaknya ini salah bikin lu. Abang kali bikinnya nggak bismillah. Lah kemarin perasaan gua bikin udah jatuh jasa itu. Bagaimana aja itu ke sono merengut ke sini merengut. Seng. Duh, ini anak berabe nih begini caranya. Pengen beli baju baru kali bang. Atau coba ditanya pengennya apa? Nong, cakep. Itu kayaknya melenyun mah kayak bapak moyangnya. Bukan, kalau lihat begini kasih manis jembatan Ancol. Manis jembatan Ancol. Iya. Ini anak malu-maluin aja nih. Itu lu nongkrong begitu mah. Jangan Bukan begitu, ntar apa? moncret di situ lagi. Bangun lu. Nih, Emang lu kemari, kenapa? kemari, kemari. Sini coba cerita nih. Jadi perawan Cerita bukannya sama gesit bapak kayak lu, orang. Mak, cerita. Ada Ya, apa? coba tanya. Pengen bobo. Wah, pengen bobo. Atuh pun udah siang. Ini perawan mah nih, pagi-pagi bebenah nyuci tuh pantes. Aduh Jangan iya. tidur melulu. Nih, orang mah pagi dandan, kali-kali ada jodoh sama orang Pekayon. Iya, orang Pekayon mah sawahnya banyak ya Bang ya. Iya, udah digusur banyak. Hah? Udah Sawahnya, digusur. Kebunnya banyak. Udah habis, udah digusur. Mana saya tadi ngeliat di sono masih ada. Belum diuruk. Apa no? Bobo. Ya udah coba. Atuh di sini mah kotor, Kotor. dong. Iya. Ini berabe amat gua punya anak ini. Pan lu. Hei, atuh kenapa lu? Lu Gua ngegelar bilang amat. Bonengnya anak. Ngegelar di sini dia tiduran di situ. Atuh ngegelar sarung di mari bobo di situ. Coba gue lihat nih anak. Ini kudu dibawa ke wasada wasani. Ini mah anak kudu diinfus nih. Pilek lu tongnya. Coba ditanya yang sebenarnya Coba pengen apa cerita, coba. Bangun sayang. Ya. Mimpi buruk. Ah, Mimpi apa no? Lu mah kebiasaan paling juga itu mah kembangnya tidur, suka Ya. dipanjang-panjangin. Jangan suka dipercaya mimpi mah. Emang mimpinya apa? Mimpinya dibagi duit kali sama bapak lu. Iya. Terus? Nah, itu bagus kalau masuk ke taman. Panjang Wah. amat bunga. Ini mah anak kebanyakan menghayal. Coba terus gimana? Iya bunganya bunga apa? Coba itu. Atau gua mau nyari kemana itu bunga? Warnanya, warnanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Baru gue ngomong kecakar Ya, aduh, matanya. baru kagak diceritain ini. Iya. Beneran lewat. Janjian berarti nih, centeng sama mandor. Iya itu lihat mukanya asem. Emang kenapa? Jajan kagak pernah kurang. Kan cukup duit Pengen mah. apa aja gua cukup. Diturutin. Udah pada iya. Coba tanyanya. Kata dia gak ngimpi udah 3 hari, ngimpinya itu tuh juga. Dong, jangan didengerin ngimpi mah kembang tidur. Nah, Oh. segala ngimpi. Masa mimpinya sama aja. Jangan dong. Coba tanya tuh. Coba. Mendingan juga lu ngimpi ini minta dibeliin balon besok dibeliin bapak lu. Enggak, itu apa? Wangi. Kebayang-bayang aja itu wanginya sampai sekarang. Jadi ngimpinya ini anak kembang wangi. Iya kembang wangi. Ngimpi, kata dia jalan-jalan ke Kembang taman. cakamatanya. Ke taman banyak kembang. Kalau nggak salah kayaknya kembang cempaka warna. Wah, bawa ke itu ke Taman Naga, Taman Naga. Di Taman Naga ada. Banyak kembang bebandotan. Coba ambil. Kembang bebandotan dong. Pokoknya cariin, Ada, biarin ini mah dia mah ada. cariin, bawa kemari. Bingung. Atau jenis kembangnya juga saya bingung Udah kembang lu usahain, apa. usahain. Ya, Cariin kek. Iya, Buat anak gua semata wayang. iya. Sebab ini anak kalau kagak diturutin kepengennya ini bisa berakhir. Pokoknya Coba gua cari. kagak mau tahu lu cariin. Ya udah, Cempaka warna. saya pamit ya pengen tahu dah. Yuk, tak, jalan. Iya nih, entar centeng sama mandor nih. Nanti Ya, gua iya. kasih Ya lu. udah, biar hasil. Tenang ya, ntar ketemu pasti. Cariin kayak di jati, kayak di waduk, kayak cariin. Jati mah yang ada nasi goreng. Kagak ada kembang cempaka warna. Nggak ada. Kagak ada. Udah cari di Kemeri kek. Mary, Mary mah nggak ada. Eh bang yuk. Thank you. ini punya anak semata wayang, gak pernah kemana-mana, pas giliran ngimpi, ngimpinya begitu. Aduh, aduh, Teng! Coba, Teng! Lu kemari dulu lah, ini urusan kagak beres ini. Ya, saya baru berangkat ini. Udah kesini dulu dah. Mana itu? Apa? Wah, belum dia apa-apanya lu udah dapat kemang. Udah kemarin dulu gua pengen ngomong nih. Suruh nyari kembang ke kelimpungan. Kemana itu dia? Coba nih, ini buka nih. Wanginya pakai daun mamam ini wanginya. Atau ini mah bukan kembang cempaka warna. Kamu yang penting penjudulnya kembang wangi juragan. Atau wangi juga kalau anak gua kagak doyan mah percuma. Coba tanya dulu. Dah, sekarang mah begini dah. Pokoknya gua kagak mau tahu. Lu di setiap kampung sayembara, barang siapa yang ngedapetin kembang cempaka warna, gua bakal kasih hadiah. Oh, jadi saya berdua mesti berangkat keliling kampung. Betul. Adain ada sayembara. Ah. Barang siapa yang menemukan kembang cempaka warna, nah, bawa ke sini. Bawa ke sini. Kalau perempuan gua kasih hadiah, kalau laki gua jodohin sama anak gua. Berarti kalau perempuan dijadiin saudara, kalau laki-laki dijadiin mantu. Nah. Pagi dapat, sore dikawinin. Betul. Sore dapat, pagi dikawinin. Nah, begitu. Tenang juragan. Udah. Ambil kentongan, kita keliling kampung. Ayo, siapin semuanya. Ini kan ya. Pokoknya jangan tunggu lama-lama di kampung ya. Udah, lu berangkat. Berabe ini anak kalau kagak diturutin bisa gila anak. Jai, Bang. Ada apa? Kita waktu cari duit, Bang. Sekarang begini. Iya. Tadi kalau gua lihat ada orang berbawa kentung. Betul, Bang. Ini rasanya nih orang lepas sembar. Sembara. Kita ikutin ini orang bagaimana mesti. Sembara apa, Bang? Ayo. Ayo. Barang siapa yang bisa menemukan kembang cempaka warna, anterin ke rumah sok akan juragan Sulaiman. Oh. Rupanya ini orang lepas sembar. Kalau memang dia lepas sembar, iya. Kita ikutin ini orang. Oh, ikutin. Ayo. Ayo, Bang. Awas, Jai. Sembara apa? Nggak tahu. Ikutin, Jai. Saya marah. sampai lolos ya. Jangan berhenti bayinya. Ya kalau jodoh aduh, Wah, pasti ini orang sayembara. Sayembara apa? Baik, gue ikutin sampai di mana. Makin dekat, makin dekat. Ayo. Sayembara, sayembara. Hai orang-orang kampung, sayembara. Barang siapa yang bisa menemukan kembang cempaka warna akan mendapatkan hadiah. Sayembara, sayembara. Bang. Ya. Ngapain malam-malam? Begini bang, kebetulan saya punya majikan, punya anak perempuan. Terus? Ada satu yang dia kepinginin yaitu kembang yang wangi banget. Kembang apaan tuh? Kalau nggak salah namanya kembang cempaka warna. Kembang cakar matanya? Kembang cempaka warna. Barang siapa yang bisa mendapatkan kembang cempaka warna, bila mana dia seorang perempuan, akan diberikan hadiah dianggap saudara. Tapi kalau dia seorang laki-laki, akan mendapatkan hadiah dan diangkat menjadi menantu. Mantu. Udah. Sayembara. Op. Udah jangan diketok lagi tuh. Gue mau gue kumpulin aja, gue mau umat. Ini kita mau orang kerja, Pen. Nih, kita kan juara. Kita jangan kalakal. Kalau ini orang lepas sayembara, memang dia lepas sayembara. Mending-mending nih anak majikannya cakep. Kalau pedok. Pokoknya jangan khawatir. Sebab saya punya anak majikan satu-satunya yang dibilang kembang desa. Udah nggak ada salah. Jangankan yang dibilang baru manusia, lalat jatuh ukurannya meleset. Tunjukin fotonya. Tuh. Tuh. Sial nih anak. Keletak ukurannya. Hei, masalah foto emang nggak jedok aja. Lu tolol lah orang fotonya keduduk. Baru sekarang begini deh bang. Boleh saya tahu di mana alamatnya bang? Alamatnya di Pegunungan Gunung Merapi. Oh, sekarang begini aja dah. Iya. Abang berangkat duluan. Iya. Nanti saya sampai ke rumah majikan. Baik. Ya. Sambil saya keliling kampung. Iya. Saya marah. Kebetulan Bang Balok. Wah, kalau cuma ngelihat foto memang ini foto. Nih, ini rumah di samping Bang Balok apa nih? Ini rumahnya tuyul nih. Tuyul apa tikus ini? Tikus. Minggir. Keselembaran. Tadi. Ini anak kecil ketelimang kali. Hah? Weh, bukan keselembaran, budak. Oh, lu kata dia bala-bala. Tadi gua manggil entong, udah tua nih anak. Gua panggil abang, bukannya. Nih sebenarnya lu mau kemana? Hah? Lu mau kemana? Mau nyari kerjaan. Nyari kerjaan? Iya. Dan nyari kerjaan sih kemari-mari. Tapi kemana? Atau kemana kek? Ya orang emang suruhnya kemari. Lu jangan ngikutin gua. Lah orang ikut. Mau ikut? Ikut. Tipe aku ngeribetin lu mah. Lah, Kita sendirian doang, Bang. Hah? Kita sendirian doang ikut. Udah lu jalan duluan dah. Siapa? Ntar gua ngikutin. Abang jalan duluan tahu jalannya. Nih sekarang begini kemari lu. Nih ada sayembara. Barang siapa yang hilang, barang siapa. Sayembara, sayembara. Barang siapa yang mendapatkan kembang cakar matanya. Cakar mata pancawarna. Kan cakar matanya begini ya tuh. Ini ada sayembara. Lu mau ikut? Ya udah jalan duluan. Udah ntar lu di belakang gua dah ya. Ntar gua nyusul. Yaudah lu buruan. Ya. Udah buruan. Ini rungsep banget nih anak. Jadah. Nih anak-anak. Bang, kebetulan tuh, Bang. Lu ngomongnya kebetulan melulu. Iya. Gua lagi bingung. Penting tuh, Bang. Kalau ngeliat di foto memang cakep. Cakep. Karena fotonya sambil duduk. Terus? Kakinya kagak kelihatan. Iya, takutnya pedok ya. Nah, gua pun cakep bagaimana kah kalau kakinya kagak ada, duanya mau lu Lu mau, Jai? ngotong-ngotong. Tadi udah gua bilang sama keamanannya. Datengin rumah tangganya. Baru kita mau lepas sembah. Nah, itu, Bang. Berangkat ini hari gua kawal lu dari belakang. Ayo, Bang. Ayo. Ya gagah sama sembara mah jadah. Ini kayaknya si rumahnya sih bagus. Hah? Kempes bannya budak. Kum. Di urusan gua. Panjang Bang, assalamualaikum. Kum. Kum. Mim. Wow, udah. Nah, saya di luar. Oh iya. Oh maaf Pak. Ini ngomong-ngomong, saudara dari mana? Oh, sebenarnya saya lagi ketemu tadi di perjalanan. Katanya, apa benar? Ada Ini siapa, Pak? Ya ilah. Ada tamu, Bu. Tamu. Apa benar? Ini rumah Juragan Arifin. Betul. Punya keamanan ada dua, benar? Betul, dua keamanan saya. Ini Tadi ngomong-ngomong, abang-abang dari mana ini? Nih, sekarang begini. Sebelum Bapak kenal sama saya, tadi saya ketemu sama keamanan Bapak. Oh, ketemu sama keamanan Ya. saya? Katanya lepas sayembara. Berarti ini ada kemungkinan bakal dapat nih. Ya. Coba. Katanya lepas sayembara. Betul. Barang siapa yang mendapatkan kembang cempaka warna. Kalau perempuan dianggap saudara. Ya. Kalau laki-laki, Saya tikain. Nyah, gua dulu yang kawin. Lu meminggir anak buah. Kan? Masalah kembang cempaka warna jangankan satu tangkai, satu tronton bakal saya bawain. Buktiin dulu, Pak. Jangan asal ngomong kegedean. Iya. Ya. Ngomong boleh setinggi langit tapi kagak ada bukti buat apa. Oh. Ya makanya. Ini kembang kalau bukan saya kagak ada yang nemuin. Oh berarti sanggup? Oh saya sanggup masalah sembar. Silakan. Baik. Cuman Kalau begini kan. Kalau ngeliat di foto emang ini anak celakep. Saya takutnya kakinya pedok. Oh maksudnya mau lihat dulu. Nah. Dia kagak percaya, Bu. Iya, Kalau Bu. anak kita ini kembang desa. Nah. Nah. Mau lo. Pengen tahu anak saya. Lah. Nong. Sembarang. Sini cantik. Anak gua dibilang pengkor. Iya anak gua mah ngegenyang. Oh, lihat. Yang mana? Kembang desa. Oh ini anak juragan. Anak saya ini. Udah, nih keadaannya kayak begini sekarang. Tuh. Karena keimpi-impi tiap malam selalu yang diomong Pengen bukan lihat cempaka kembang warna. cempaka warna. Udah sekarang begini kan. Saya kagak mau buang-buang waktu ini hari saya bakal berangkat cari kembang cempaka Ya warna. udah. Lu Doain izin. biar berhasil. Nah, pokoknya nggak usah tunggu lama-lama berangkat, ya. Hari ini dapat, hari ini saya tikain. Udah anak-anak tenang. Calon mertua. Iya. Wah, iyalah. Belum Ya, dapat udah. udah bilang calon mertua. Iya udah. Udah jangan banyak ngomong. Mudah-mudahan Adain dapet sekarang. Ya, berhasil ya. Yeay. Ya, rendah. Hasil. hasil dulu. Udah. Duit. Ambilin cempaka warna kalau ada 1 juta 1 miliar saya kasih. Bohong gua ketek. Ya udah tenang. Iya. Oh, Belum apa-apanya udah minta ongkos bang Sarem. Ada. Udah, ayo. Ini Udah dia. istirahat dah. Masih ke sobong lagi nih anak. Atau pasar mauk doang. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda lah sayang, apa rasanya? Aduh, duh, pikiran aja. Aladam. Aladam. Ini udah waktunya. Tekukur. Kau sudah sempurna. Tekukur. Aladam. Tekukur. Aladam. Ini udah waktunya. Kau mendapatkan. Lihat Aladam. Apa yang saya bawa? Aladam. Aladam. Waduh. Tapa 40 hari 40 malam. Nggak makan, nggak mandi. Dapatnya cuma kembang. Waduh, kembangnya wangi lagi. Ah, mungkin orang tua saya suruh saya tapa, kembang ini ada manfaatnya. Kalau nggak ada manfaatnya, nggak mungkin saya disuruh tapa. Baiklah kalau begitu nih kembang akan saya jajal. Saya mau ke pasar atau kemana. Bila mana ada manfaatnya berarti kembang ini buat masa depan saya. Baiklah kalau begitu saya berangkat. Wok. Lu berdua kalau suruh cari kembang ini kembang, udah pasti lu nggak bakal tahu. Nggak dapet. Ini kembang, adanya di kaki Gunung Merapi. Oh, di kaki Gunung Merapi. Kita berangkat ke kaki Gunung Merapi. Ayo, Bang. Ayo. Jalan lambat laun. Kembang ini saya boleh susah payah. Sebelum saya pulang ke rumah orang tua saya, baiklah kalau begitu akan saya jajal ini saya punya kembang. Kalau saya Saya berhasil. Jadi katakan mendapatkan kembang cempaka warna. Biarin saya begini juga. Kalau saya jatuh di kursi. Wah, ini kelihatannya rame nih pasar. Jatuh di kongsi. Aduh sayang, di gambar wayang. Aduh, Bang. Lihat anak muda, harum wangi. Pasti, Bang. Siapa bila dulu sayang? Siapa bilang memang tidak Anak muda badan dewan. Ayo. Ini orang ada apa ini? Padahal saya nggak punya apa-apa. Siang dan malam. Siapa dia? Wangi bener. Aduh sayang. Dia tampaknya bener, tapi dia rasanya wangi. Ya, saya ikutin katanya. Bintang timur aduh sayang. Bintang timur memang bulan kapangan. Ayo ikutin. Kalau saya lumut lumut. Lumut lumut. Aduh sayang, di mangga dua. Ada orang jahat. Ini orang nyiumin gua aja padahal mau gua nggak mandi-mandi 40 hari. Maaf yang punya lagu Cinta Manis, sabar dulu ya lagi cerita katanya. Wah, gua mau kalau sono nih, kayaknya rame nih orang di sono. Gua mau jajal minum air es. Kali apa nggak bayar kalau megang kembang. Gila, tolol apa? Di. Wah, budak. Di. Ini anak celeng nih anak. Gua yang gila. Di. Hei, Lu yang gila apa-apa lu? Bang, ini ngeliat anak muda wangi amat. Tong, Tapi kalau dia badannya putih. udah diam. Tong, Ya, kenapa? dari mana mau kemana, Tong? Oh, saya dari kaki Gunung Merapi. Oh. Ngapain? Saya? Iya. Habis pulang tapa. Oh. Dapat apa? Emangnya ada apa, Bang? Enggak, saya cuma nanya. Kayaknya itu wangi bener. Apa sih yang di dalam selimut? Oh, ini. Oh iya. Ini nih, Bang. Saya tapa 40 hari 40 malam. Kagak makan, kagak minum. Boro-boro makan uduk mah. Oh, jadi belum? Hah? Udah lu hahahan aja lagi jatah. Ini waktu dapat wangsit, orangnya gue tinggi. Oh, rambutnya panjang. Rambutnya panjang. Iya. Kata dia ini kembang, katanya namanya kembang, kembang apa ya? Kembang. Bukan. Kembang cempaka warna. Ji, setan udah. Nih. Nih. Ini yang disebut pucuk dicinta ulam pun tiba. Sebelum kita sampai ke kaki Gunung Merapi, kembang cempaka warna udah ada di depan mata kita. Lu minggir. Ini kembang kalau seandainya gue yang dapetin, gue yang kawin. Tong, mari tong. Ini kembang. Kalau memang dijual berapa harganya ini kembang? Abang, abang punya duit? Yo. Setiap saya nawar udah pasti saya bakal punya duit. Ini kalau gua hargain mahal ini nenek-nenek bisa umroh ini. Tapi ini gua mau jajal dulu sebenarnya kembang manfaatnya apa ini. Abang berani berapa, Bang? Oh, kalau gue sih terserah yang punya. Berapa mau jual? 70 juta. 70 juta? Ya. Jangankan 70 juta, 100 juta pun bakal saya bayar. Oh, ada duitnya. Oh, dibayar bukan cuma uang. Ya terus? Saya tukar sama kepala saudara. Wah, astaga. Bang. Katanya ini kembang, Bang. Jangankan abang ngambil dari tangan saya. Saya beri pun saya nggak bakalan saya kasih sama abang. Oh, jadi terpaksa ini kembang lu pertahanin. Wah, iya, Bang. Gua beli kagak lu jual. Wah, itu saya boleh tak. Berarti ini kembang bakal gua paksa, bakal gua rebut ke dampal tangan si Balok. Hai anak-anak. Kalau memang lu pengen kawin sama anak juragan kaya, lu rebut ini kembang. Kita berlomba-lomba. Ayo. Hah? Oh. Kayaknya gelap amat, Bang. Bumi sama langit jauh, Bang, nih. Hah? Nggak bisa, Bang. Nggak bakal. Woi manusia, jangan kabur kau. Wah. Aduh, ini orang kurang ajar gara-gara kembang udah mau mampus. Untung ada yang ngedampingin. Lah, kalau begitu gua berangkat aja dari sini. Bang, ambil kembangnya. Mana Bang kembang? Kembang udah ada di tangan kembang gua. Kan udah dirampas sama Abang. Di belakang mana gua. Buktinya? Coba lihat. Tuh, buku Abang kemana tadi? Bang dipegang sama abang dikepel bang. Ditaruh di sini. Ininya mata gue bingung. Hah? Hah? Kembang kagak ada. Mana? Kita punya akal 1000 akal. Terus? Kita juara. Nah betul bang. Ini orang sayembara nggak tahu kembang warnanya gimana. Nah. Lu cari kembang. Kembang. Kembang babadotan kayak apa lu? Ayo lu cari kembang. Ayo. Aduh. Sial, gara-gara kembang gua udah mau mampus. Ah, gua mau jalan ke Lebasono. Kali aja di Lebasono nggak ada orang jahat. Di sini banyak orang jahat. Mana bang? Siapa? Abang. Gua mulai cari kerjaan. Nyari kerjaan? Iya. Aduh kebenaran bang, saya juga mau nyari kerjaan ini bang. Wah, lu udah dapet? Belum. Atuh syukur, gua juga belum. Nih abang sendirian? Ya, tadi gua habis dari gunung. Iya. Habis dari gunung terus gua berjalan. Dicegat orang bertiga. Lah? Kabur dia. Dia? Iya. Mau dicekek. Lah beranian dia ya? Atuh gara-gara ini kembang. Emang apa itu? Ini gua tak apa dapat kembangnya kembang cempaka warna katanya. Itu kembangnya? Iya. Coba lihat bang. Atuh wangi orang kembang sih. Ini abang dari gunung? Iya. Udah berapa hari bang di gunung? Gua 40 hari 40 malam nggak makan nggak tidur gua. Ya, kuat abang. Aduh ini nggak ngedapetin ini. Lu jadi abang siapa namanya? Iya. Jadi belum makan? Belum. Minum juga kagak? Belum. Set, kasihan amat ya. Emang kenapa tak bang? Abang punya duit tak? Ya punya. Oh. Orang setiap keluar dari rumah kan kita bawa ongkos. Aduh, iya sih, Tuh sih, buat sih, minum es, buat Betul. apa kita. Ini jadi belum makan, belum minum? Belum. Ya kalau mau dikasih duit, mau nggak? Atau mau aja, saya mau dikasih duit mah. Ya, saya Cuman mau begini. beli nasi goreng. Iya, emang kalau kasih duitnya emang tahu namanya orang habis apa pasti kan lapar. Iya. Nih, sekarang kan namanya di tempat begini kan rawan. Betul. Tuh, kalau kita bawa-bawa kembang begituan, takutnya diambil orang. Benar juga ya. Tuh. Nah sekarang saya kasih duit lah. Nih, mau nggak? Mau duit, Pak. Nah, tapi kembang saya pegang. Oh, minta pegangin? Iya, ntar Selama kalau udah saya lagi makan dulu. Iya, kita anggap aja saudara. Tapi jangan kemana-mana. Ya, kagak. Nih, kasih nih. Ngeliat muka. Ye, goceng atau beli apa goceng? Minum es 2.000, uduk 3.000. Atau rokoknya? Hah? Rokoknya? Ya, tambahin lagi dah. Hari. Masuk ke dalam diambil gua bocah. Apaan? Ini jadi kembang abang pegangin. Iya, gue yang pegang nih. Takutnya ntar lagi enak-enak makan apa diambil orang. Bener juga, dari mukanya Tuh. mah jujur nih orang. Mukanya mah muka melas, jujur. Yaudah. Gua kasih apa enggak ya? Ye, kalau nggak dikasih bukan ya. Oh, iya, jangan. Tapi abang jangan kemana-mana. Kagak. Sebelum saya beres makan, abang di sini aja. Berani sumpah. Awas, asal Kutil saya datang kemari kagak ada juga. Berani sumpah Ini kutil namanya siapa? sekelurahan. Ntar kalau saya nanyain namanya siapa di situ? Hah? Namanya? Si Otoy. Oh, Bang Otoy. Iya. Ya udah. Bang Otoy jangan kemana-mana. Ini kembang-kembang sangat mujarab. Tapi jangan lama-lama. Berlama lagi. Ya, jangan ditinggal lama juga. Iya. Gua kayaknya kesel nungguinnya. Nungguinnya di sini gua makan nasi goreng. Ya udah. Kebenaran. Buaya kena dikadalin gara-gara duit segitu. Ya lebih baik mendingan kita dapat kembang. Waduh, kemana si Otoy? Toy! Otoy! Ini muka-muka jujur kata gua ini orang, tapi hati maling sial. Wah, gua kapung lu sampai di mana juga lu, Atoy? Hoi. Kayaknya dia tetamu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mertua. Oh, bakal mantu ya? Iya. Kalau saya mah belum tahu kembangnya ya. Nih. Bang, ini kita nggak salah ini punya Bang. Ini kita nggak salah punya mantu swing. Ngomongnya enak. Ya Allah, Kita gua tanya dulu anak gua ini. Nong. Nih Nong, lihat nih. Tapi baunya mah bau kembang apa itu? Telonok. Kalau bini gua, Ini mah begini. Kalau memang kata anak saya ini benar bunga cempaka ya mertua. berarti hari ini juga saya nikahin. Wah. Hah? Ini bukan. Ini apaan? Ini kembang cempaka warna katanya. Coba dijajalin dulu ya. Udah kayak sinetron. Ih, kompos. Sayang juga. Dulu ya, saya cium dulu ya. Saya lihat-lihat dulu. Ini bunga dari mana dapetnya? Pegunungan mana? Dari pegunungan mana? Bang, ini mah bukan kembang cempaka warna. Ini mah jengger ayam. Oh, mati lu, gak jadi lu mantu. Bagus lah. Gua kirain Kembang mah cempaka warna, kata dia seiya-iyanya kembang jengger. cempaka warna. Kerera tuh mantu. Mantu. Bapak, mantu datang, Bapak. Aduh, Ini lu mau ngempanin kambing gimana? ini si mantu gua. Matanya, Bapak. Gelap-gelap amat. Mana bini saya, Bapak? Udah ngebet, udah ngebet, udah ngebet. Bapak, keluarin bini saya. Ini kembang, Bang. kembang cakar matanya, Bapak. Bukan. Masa. Di, gua bisa stres gua punya mantu begini mah. Coba lu yang tenang dulu. Atuh lu jangan kayak gitu. Mana bini saya, Bapak? Ntar gua panggil. Ini kembang cempaka warna. Ini kembang warna kuning biru. Ini kembang merah. Perengus. Selfie. Baunya perengus. Sini, Nong. Mana bini saya? Ih, ilok mantu gua lihat kakinya perengus. Umi. Ini. Woi, jakun amat lo. Baba, ayo tikai sekarang, Baba. Ini sebenarnya lo mau ngempanin kambing siapa? Ini saya nyari kembang, Baba. Itu ngomong apa hujan begitu? Tuh kembang warnanya. Kuning, biru, merah. Mana? Orang Itu. hijau semua. Matanya. Lihat nih. Umi, Abi datang Umi. Coba. Umi. Kasih tahu kepala ketombe. Kalau emang ini kata lu bunga cempaka warna, gua tikain hari ini juga. Aduh. Ada merahnya, ada kuningnya. Ini. Emang itu ketombe kepala lu. Memperengut, udah bau banyak, katanya banyak itu. Tuh, kembang tuh, lu kembang tuh. Ini mekar. Udah jangan lama-lama coba. Itu dia siapa manggilnya Cumi. Umi, ayo kita idun di ambu. Lonin Umi Abi, lonin. Oh, dia manggilnya babi sama Cumi. Idun diacul, diacul. Ih. Ih. Itu siapa? Ngobrol sih pengen tidur. Ini kembang berat amat. Bang, Hah? itu abang bawa apaan? Ini kembang cempaka warna merah, kuning, biru. Aduh, Umi udah ngebet Abi, Umi. Ini kembang Umi kesini Umi. Bukan anak gua yang stres, tak lu yang stres. Duh, kembang. Kapan kita kawin, Umi? Gua blok. Ini saya ambil dulu bunganya ya. Ya, bunga harum, wangi, disenengin masyarakat Pekayon. Bang, abang kalau ngomong jangan gerimis, Bang. Itu ngomong sampai muncrat-muncrat begitu ngomong. Kembang cempaka warna asli. Perebut-perebut, apa kita tahun gong apa ya? Nyocok-nyocok apa pantat-pantat, gara-gara kembang. Abang sayang. Tuh. AA, ini AA dapat bunga dari mana? Aduh, panggil AA lagi. Ini di Gunung Merapi diambil tawon gong banyak. Yang tadi Gunung Merapi, ini datang Gunung Merapi juga. Gara-gara kembang, hasil ini kembangnya asli. Oh, ini dari gunung. Gunung Merapi. Gunung Merapi. Iya. Bang, sekali lagi saya bilang, ini mah bukan kembang cempaka warna. Ini daun kedongdong, Bang. Coba. Wangi asli kembangnya. Bukan, Bang. Mampus. Gua blok. Oh, kenapa sih, Bang? Banyak Udah. orang yang ngebohongin saya, Bang. Gara-gara pohon kedongdong ya anak gua tambah stres. Siap. Wah, ini datang lagi aja ya. Waduh, ini tadi yang dua bakal mantu datang bakal mantu lagi aja. Bakal mantu bawa kembang cempaka warna. Lah itu kembang kuntet amat. Ye, orang dari sononya kuntet, biar kuntet kembang cakara warna. Yang bawa mah jangkung. Ini Kenapa kembangnya kuntet? Ini mah babak wangi. Ini Coba mah cium. Bukan. Saya ingat gua ini mah kembang yang di depannya rumah guru Haji Dawan ini. Sembarang. Mana calon binti saya? Lu besok lu digerebek orang di mari lu, kembang orang diambil. Dia bukan. Jauh dapatnya. Dari mana? Dari Gunung Sindur. Oh, tadi yang dua Gunung Merapi, ini Gunung Sindur. Ini mah wangi, kembangnya juga lain. Bang. Siapa? Wah, Ini bakal lu laki lu nang, datang lu nih. nang diam dulu, nang diam dulu. Mantu Kalau gua gua nggak ada yang kagak tahu sebab yang punya rasa anak gua. Udah pasti ini dia. Yang mantu kok gak ada yang bener, gak ada yang cakep sama sekali. Bener apa kagak? Neng, boto, AA bawa kembang, Neng. Kembang cakar matanya. AA. Oh. Ih, gua begitu. Saya begitu dipanggil A, kaki nggak gua ter semua. Di pen, Itu garuk. Bawa apa? Bawa kembang. No. Ini Warna putih. Anak. Bang apa? Kembang anak. Duh, kembang ini anak. yang datang kagak ada yang beres amat ini. Apa kawana? Iya, putih. Oh, anaknya Uti. Anak-anak Uti. Iya. Iumnya. Iya, wangi. Ium angin. Angin. Tuh, iya. Nih. Nah. Ben. Wah, tuh coba. Anak gua aja sampai pelingsatan nyium kembang. Ini asli, sebenarnya mah asli. Mau asli gimana? Bang, ini gatel di hidung. Atau jangan dicolokin lah, budak amat lah, boleh jadi di hidung dicolokin mah. Bang, sekali lagi saya bilang, ini mah bukan kembang cempaka warna yang Habis. saya cari, Bang. Bukan. Abang bohong lagi aja, Bang. Waduh, udah loh. Udah tenang dulu. Laila malu. Ah, Gimana kenapa ini? sih orang pada ngebohongin saya? Kenapa? Saya mau cari kembang yang asli. Waduh. Atau ini kenapa pada ikut-ikutan lu? Mami, papi, masih kurang gaji dari gua. Bukan masalah gaji. Ini mau urusan asrama. Asrama. Oh iya itu asmara. Nong, boto, mau kembang. Kembang boleh dapat dari Gunung Sembung. Udah Nong, bangun dulu, bangun. Coba Nong. Bangunin. Ini mah kembang wanginya dong. Nih udah gak salah ini mah majikan. Udah gak salah. Pokoknya siapapun dia orangnya. Nah. Kalau memang benar kata anak gua ini kembang cempaka warna, lu centeng gua tikain sama anak gua. Ini mau dapatnya gua tirakat Gua 3 hari angkat 3 jadi malam. Mantu gua. Nong. Coba. Boto. Saya Lemot Kakang nih. Prabu. Udah gak salah Nong. Itu apa Kakang? Kembang cempaka warna itu udah gak salah. Ini kayaknya hampir mirip. Warnanya udah 7 macam. Ada bebandotan. Ada segala pun mamam. Udah lengkap itu menong. Ini sih. Iya. Ini abang dapat dari mana? Dari Gunung Semung. Puasa 3 hari 3 malam kagak makan nasi, cuman makan uduk. Wah, bukan puasa itu, Bang. Goblok. Puasanya hebat ya. Mana ada orang puasa makan uduk. Tapi kagak makan nasi, makannya uduk mau buras. Iya, uduk mah bukan nasi ini. Ini saya cium dulu ya. Cium udah gak salah. Moga-moga aja ini kembang yang saya maksud. Ye, geblak. Tuh. Coba, belum apa-apanya anak udah kekecat. Anak majikan gue cakepin cocoknya kayak embe. Apa dong asli? Hidung ini gatel loh. Itu mah udah gak salah lagi tuh menong, emang baunya begitu kembang cempaka warna mah. Bang, ini daunnya pada bolong-bolong. Lagi musim panas nong, banyak balang. Bang, ini mah bukan kembang yang saya maksud, yang saya tuju, Bang. Oh jadi bukan Abang, kenapa sih Bang bohong lagi aja Bang? Aduh, ini bingung gua. Ah, Bapak. Orang pada ngebohongin saya. Udah yang sabar. Sabar dulu. Masih malam di diri. Siapa bilang tidak disayang? Yang malam terbayang-bayang. Yang ini salah, yang ini bohong, kemana ini? Kembangnya, bunga banyak bunga. Udah, lu nang diam dulu, lu nyebut. Serindit ada Aduh, berabe ini. jungjang semana. Serindit ada jungjang semara. Ambil bisa di kampung Turi. Terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Terima kasih. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Ya kalau jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Nona. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Asal kapas menjadi benang. Asal kapas menjadi benang. Ya kalau benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah dilepas jangan dikenang. Nona. Hai. Sudah dilepas jangan dikenang. Atuh kenapa lu gegaruk di situ? Sudah menjadi coba tutup itu. milik yang Bikin malu orang lain. kampung. Piring pinggan sama ratanya. Piring pinggan sama ratanya. Ya kalau tanam selasi di alun-alun. Saya ditinggal apa rasanya? Saya ditinggal apa rasanya? Nona. Saya ditinggal apa rasanya? Makan nasi gak mau turun. Satu, dua, si kuda lari. Satu, dua, si kuda lari. Ya tidak sama memang kuda yang belang. Satu, dua, gampang dicari. Satu, dua, gampang dicari. Kembang, kembang, kembang. Boneka cantik dari India. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka baru ulang tahunku. Ini hadiah di ulang tahunku. Boneka. Ini makin berabe ya anak. Gimana itu? Ini gara-gara impian dia bisa begini nih. Wah, ini datang lagi aja yang satu belum beres. Ilok yang begini bakal jadi mantu gua. Di jalannya aja udah kagak beres. Ini ada apa ini? Bini. Lah kawin belum apa belum lu nanyain bini. Calon bini kita mana? Bapak. Ini ngomongin Saya calon bini. Ini ngomong-ngomong nanyain calon bini emang udah disunat itu? Udah disunat. Itu udah disunat pengen kawin. Belum. Lah belum sih pengen kawin. Ya ibu, calon mertua. Bapak. Nang. Coba selfie ke sini, Nang. Agak beres ini. Tuh, coba itu. Mama. Bapak. Ah? Calon bini kita kayak kuda lumping. Makanya kalau dia udah nemuin bunga cempaka warna, nggak bakalan kayak begitu. Wah, dari kemarin selaman melulu. Ya, Bu. Udah kalau pengen sama anak gua sunat dulu ke sono ke Haji Anjan. Mana? Ke sono ke Jati. Nggak tahu. Nang? Mana calon bini kita, Bapak? Udah, lo. Istighfar, nyebut. Wah, ini seton. Kayak kuda lumping. Pokoknya lu kudu bisa buktiin. Ya. Kalau benar-benar ini kata lu kembang cempaka warna, Bapak. berarti lu layak jadi mantu gua. Wangi. Tuh. Wah, wangi. Bu, ini kayak-kayaknya nih. Yaelah, kenapa lu ikut-ikutan stres? Jakun jasa. Wangi amat ya. Dari tadi bawa-bawaan melulu remjaga. Wanginya dari mana ya? Bukan. Pak, ini wanginya dari mana ya? Bu, ini kita punya mantu kayak begini. Bukan, wanginya bukan dari sini. Atau jangan nyium depan ma moyang lu. Belum mandi dari pagi. Coba. Hei, atau kenapa lu muter aja di situ? Coba ke sini. Ini lu dapat dari mana? Iya. Gunung mana? Di Gunung Merapi. Saya habis tapa. Wah, yang begini ada potongan tapa. Saya, Bah, tuh makin wangi. 7 hari 7 malam saya nggak makan nasi. Atau lu kenapa kayak kemarin muter aja? Wangi. Biarin caplok sama anak gua. Wangi uduk. Wangi uduk. Lu bawa kembang apa bawa uduk lu sebenarnya? Bawa kembang apa bawa uduk? Lah kata anak gua katanya wangi uduk. Pak, kayaknya itu kembang yang saya maksud. Coba sini. Buat saya. Itu. Hey, lu mau kawin sama dia enggak? Kalau mau kawin kasih. Kita dibayain. Udah. Cakep banget dong ya. Baik lah. Wah, ini nih. Siapa? Lu udah ngebohong lu ya? Punya saya. Ih, punya saya. Tuh. Wah, berapa ini? Udah, lu ini. Lah orang dipinta sama dia. Itu boleh gua tapas. Udah, nggak usah ribut. Lu nggak usah ribut, berarti lu selama ini ngebohongin gua. Hah? Lu? Lah itu buktinya katanya kembang punya dia. Ngelalaga mah mau ngebohong. Kawin. temennya. Udah, sekarang begini dah. Ya. Karena memang ini benar katanya kembang cempaka warna. Berarti lu beruntung. Lu bakal gua tikain jadi lakinya dia. Oh, ini jadinya Iya. wasiat kembang ini. Betul. Karena gua udah seucap apabila perempuan yang dapat gua jadi saudara, apabila laki-laki gua jadiin mantu gua. Ya udah kalau emang itu cocok mah. Sekarang nggak usah tunggu lama-lama. Biar si Selfie ini sadar, udah kita tikain. Ayo, kita tikain. Demikian tadi judul cerita Kitab Bunga Cempaka Warna sampai di sini tamat. Mudah-mudahan tuan rumah selamat dan rombongan kami pun selamat. Terima kasih atas kebersamaannya dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.